E taku tau kua mau au i a koe E kore rawa i anga mai Taukuri e Mate kanehe atu au Me aha au e māuru ai Te aroha mohau nā Hirihiria Kia rere a manu mai Ka mate au i te aroha Tahuri mai e te tau E tōreretia nei e au Kua hinga i te aroha E taku ipo e Ko koe nei i roto i taku ngākau E kore rawa i anga mai Ko koe i wawata iho ai I ngā pō mokemoke Whaiāipo kore rawa e anga mai Tahuri mai e taku ipo e Kore rawa e anga mai Taukuri e Kore rawa e anga Kore rawa e anga mai Taku ipo Kore rawa e anga mai. E taku tau, kua mau au i a koe E kore rawa e anga mai Taukuri e, ma te kanehe atu au Me aha au e māuru ai Te aroha mohou nā Hirihiria, kia rere a manu mai Ka mate au i te aroha Tahuri mai e te tau E tōreretia nei e au Kua hinga i te aroha E taku ipo e Ko koe i roto i taku ngākau E kore rawa i anga mai Ko koe i wawata iho ai e I ngā pō mokemoke Whaiāipo kore rawa i anga mai Tahuri mai e taku ipo Kore rawa i anga mai Taukuri e Kore rawa i anga mai Kore rawa i anga mai E taku ipo Taku ipo. Oi. Check, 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 check. Kia ora. Check, check, Morena, check, check. morena Mō tātou. Haruru. Ka pai kē hoki ana kei te mahi nā, nā mihini kōrero i tēnei ata. Kei te pēhea tātou i tēnei ata? Oh, kei te moe tonu, kei te moe tonu te āhua nei. Nā, nā mea kāre anō kia tae mai. Hoi anō, um, i mua i te tīmatatana uh, i a tātou mahi i tēnei rā mō Ngāti Awa Te Toki i tēnei tau, uh, ka whakahaerehia e mātou tokotoru a ētahi kōrero, engari a te tuatahi pea me whakamōhio atu mātou ko wai mātou, nō hea anō hoki mātou, ā, he aha nā, nō, ā, nō hea mātou e pā ana ki nā hapū o roto tonu i tēnei o tō tātou iwi o Ngāti Awa. Mōrena. Ā, morena rā, whūi, Ngāti Awa te toki, tē tangatanga i te rā, tē ngohengohe i te wai, ā, tēnei rā te mihi maioha ki a tātou. Ā, ko wai tēnei atu ake nei? Ā, ko Johnny Rātema tōku ingoa, he uri tēnei ā, nō konei. Ā, he mokopuna tēnei nō te awa o Te Rangitaiki. Tipu mai au i, i te mātatorutanga o tēnei awa o tātou, o Te Rangitaiki, ā, ki te pito o te ao e kī nei, ā, ki te teko. Ā, ko Pūtauaki te maunga, ko Rangitaiki te awa, ko Mātaatua te waka, ko Ngāti Awa te iwi, ko Te Pahipoto te hapū, ko Kōkōhinau te marae, ko Oruataupare te whare tīpuna, ko Waipunārangi te whare kai, ko te whare ngāwari o Te Rangimoaho, te whare ngāwari, te whare mate, ko Tuhimata te whenua, ko Tuhimata te tangata, tēnā rā tātou katoa. Tūits! Tēnā koe e hoa. Hoi anō ko Pohoira Iopata tōku inoa, ā, ko nā hapū o roto o Ngāti Awa, ko Te Pahipoto, ko Tūteao, ko Ngāti Hokopū anō hoki, nō reira mōrena tātou. Mōrena tātou, nau mai ki a Ngāti Awa Te Toki. Ko Aroha Ruha Hiraka tōku ingoa, he mokopuna tēnei nō ngā marae o Te Rangitaiki. Heoi, te iwi tīrare kai pā hao kai ko Te Pahipoto, ā, he hononga anō hoki ki roto o Patuwai. Ā, pai te kite i a koutou, engari ka huri te aroaro ki tō mātou kaikāmera, tō mātou pāpāho, kaiwhakapāho i runga i te kāmera, ki a Māhina, ki a koe Māhina. Tuia te rangi e tū nei, tuia te papa e takoto nei, tuia te herenga tangata, ka rongo te pō, ka rongo te ao. Ko Erua Te Waoriki Rehita tōku inoa, he uri ahau nō roto o Ngāti Pūkeko. Kia ora, Ngāti Awa te toki tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai. Nō reira ko Naomi Herewini Hauia tōku ingoa nō roto mai ā, i ngā me kī marae o te awa o Rangitāiki, otirā, huri noa, ā, ki uta ki tai, ā, ki roto o Ngāi Tai Whakaea, ā, tēnei ka mihi atu ki a tātou. E mihi ana ki a tātou Ngāti Awa kua rauika mai nei i tēnei rā ki te whakakotahi, ki te whakanui i tō tātou kaupapa. Ko Māhina Hurkmans tōku ingoa, he uri ahau nō Ngāi Tai Whakaea, Ngāti Hikakino, Ranihauhiri, ā, nō Te Pahipoto anō hoki, me nā hapū maha o Te Rangitaiki puta noa i a Ngāti Awa. Tēnei rā te mihi atu ki a koutou katoa. Ka whakahoki i te rākau ki a koutou i runga i te atamira. Tēnā koe, tēnā kōrua, otirā tēnā tātou katoa e te whānau kua whakarauika mai nei ki tā tātou kaupapa whakahirahira i te rā nei, arā ko Ngāti Awa Tētoki tēnei e kōrerohia nei. Hoi anō i tēnei wā kua hoatu atu tērā o nā mīhini kōrero nei ki ngā kaiwhakatuwhera ka tika ai tā tātou kaupapa nō reira mā rāua anō rāua e whakamōhio atu ko wai. Tēnā tātou. Ā, kia ora tātou katoa, kua tae mai te wā, whakaritehia he karakia. Ā, mai rā anō te kawa o tātou o Ngāti Awa nei, ngā karakia tawhito me te Hāhi Ringatū e whakamutu atu. Nau mai haere mai, Ngāti Awa whānui tonu me ōna karangarangatanga hapū ki runga i a Te Toki. E aru anō ki te whare puke ngā rehu ariki te whare tapu o Io Matuanui kai tikitiki o te rangi te ahua mai ngā ki te tapu o kawhe ki te kowhe koro ko te werohia ko te whakairihia Tapatapa tū ko te mauri ko te mana ko te tapu tike tike a ngā tua E horo mai nō ueue nuku nō ueue rangi ngā taranga whakahau o tupu o te rangi o tawhito o te rangi Kei Hawaiki rā nō ko Hawaiki tawhiti areare ko Hawaiki nui ko Hawaiki tapu Tēnei ka takina rā te kawa ki a Ranginui, ko Tāne, ka moe e a Hineahuone, ko Hinetītama, Hinepūtehue, Hinemakara, Hinenui-te-pō. Ko Taranga, ko Māui-tikitiki-a-Taranga, ko Te Papa Titirau Māewa Tī, Wakawaka Taranui, Tararoa Ngainui, Ngairoa, Ngaiwharekikī, Ngaiwharekakā, Ngairoki, Ngairoka, Ngai Taketake, Ngaiariki, Ngai Te Hurumanu, ko Toi Te Huatahi, Awanui-ā-rangi. Ngāti Awa tē toki, tē tangatanga i te rā. Ko te mauri o Awanuiarangi ka mau, ka hono. Whakahonotia atu rā te toi nuku, te toi rangi, ka puta ngā hapū ki runga i te atamira ki te whakaataata mai nei te tū o Pūtauaki, tō tātou reo o Ngāti Awa, ō tātou ahureatanga o Ngāti Awa, tō tātou Ngāti Awatanga ki te whai ao, ki te ao marama, tōtoro whakamau ai kia tīna, tī, ui e, taeke e. Nō reira rā, i whai tō mātou Atua tēnei mātou ka tuku atu nei ko te āhuatanga o ngā whakamoemiti me ngā whakawhetai ki mua ki tāu aroaro i tēnei wā. Ko te tono atu ana ki a koe i whai tō mātou Atua kia pērā tonu ko tāu tiaki, ko tāu manaaki, ko tāu whakaora ki runga i a mātou. Ka inoi atu ana ki a koe i whai tō mātou Atua kia pērā anō ko āu ārahitanga ki runga i te hunga ka tae mai ki runga i tēnei o ngā kaupapa i hua i tō mātou Atua me te tūmanako kia pērā anō hoki ko āu manaakitanga ki runga i a rātou, ka mutu ake i tēnei o ngā kaupapa i hua i tō mātou Atua. Ka inoi tonu atu ana ki a koe i hua i tō mātou Atua kia tangohia ake i te āhuatanga o ngā pēhitanga, ngā mamaetanga, ngā ngaukinotanga kai runga i tēnā, i tēnā kia kore whai wāhi ake ki runga i tētahi atu e hua i tō mātou Atua. Mau tonu hei haere ki mua, ki muri, ki waenganui, ki ngā tahataha o mātou hei awhi, hei tiaki, hei manaaki. Nō reira, e te Atua, i te tīmatanga te kupu ko te Atua, te kupu ko te Atua, nō taua anō kupu ko te Atua te tīmatanga, nāna ngā mea katoa i hanga kāore tētahi mea i kore i te hanga o ngā mea i hanga ai e ia. I a ia te ora, ko te ora te māramatanga mō ngā tāngata katoa i roto i te pōuri te māramatanga e whiti ana, heoi kīhai mau i te pōuri, korōria ki tō ingoa tapu. Āmine. Āmine. Kia ora tātou, ka huri. Mōrena anō tātou e te whānau. Mīharo rawa atu nā mahi whakariterite. Oh, kua āhua a ohorere anō hoki tō mātou tokotoru whakarite nā te nunui o ēnei, o tēnei atamira, ā, mēnā papatūwaewae kei te taha, we were just sorting out some logistics, kia manawanui mai. Nō reira, mā Johnny ā tā tātou pepa tuatahi e pānui atu i tēnei rā. Ka pai. Nō reira, kei hea mai te whānau o Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri? Kei hea mai koutou? Ka pai nei. Ana. Kei te pai koutou a ngā kaiwhakawā. Morena rā. Morena rā koutou ngā kaumātua. Kei te pai? Right, should we just hit it? Straight into it. Ka pai. Um, ka... Aroha mai. Ā muri atu i tēnei rōpū, ka pai tā mātou haere ki te whakariterite i ētahi whakaritenga pai mō nā taha waha kōrero. Hoi anō ko. Ok, ko te waiata tira. Ko Aue te aroha, ko te whakaeke, ko ngā tapuwae o ngā hapū, ko te kaiwhaikōrero, ko Wiremu Doherty. Ko te mōteatea, kātahi tī, ka rua tī, ko te poi, whakaaria mai tō aroha, waiata-ā-ringa, ka hiko tonu auē, haka, tū waewae, tēnā i hautia, ko te whakawātea nā te whānau. Ka pai, nō reira, ā, e ai ki te pepa nei, ko te kaitātaki kōhine, ko Pītiti Savage Christie, homai te pakipaki, arā, ko te kaitātaki tama, ko Hoani Studer Crawford. Haramai. Nō reira, e te iwi o Ngāti Awa tō kōrua ātaahua. E te iwi o Ngāti Awa, homai te pīki pakipaki mō Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri, Te Tāwera, Tamariki, tēnei rōpū te haere ake nei. Paerea, kia Ngāti Takino, Rangiriri Tuarua me Te Tāwera. E tū tahi nei, tahi nei te whakaaro, tahi nei te mahi, kia tū kotahi a Ngāti Awa. Anei rā tātou te tini o awa. Ki ngā wai tukukiri o rātou, maringi rā ki te moana o Toi. Riporipo te rere ki Paepae Aotea. Koutou ngā kākā tarae o te iwi, koutou taiohi mā, taipakeke mā. Tēnā koutou. Nō reira e te iwi, tēnā koutou. Ngāti Rangihouhiri, Ngai, Ngāti Hikakino, haruru mai te papa whenua! A ka pai rā. Ja, ā, nō reira, ā, ka waiho kē te ātamira hei whakapai i ngā, ngā matua, kia ora rā ngā matua. Ā, how we feeling? Kei te pēhea tātou? Kei te pai? Kei te moe tonu? Kei te āhua moe tonu, eh? Tērā pea me haere ki te uh, hoko kai pea. Ai, Hoko kai. ai, te hoko kawhe, pai te kawhe ki ahau, ka, actually I won't say how many coffee I drink a day. Hoi anō e te whānau kua Whakarauika mai nei mō tēnei o ngā whakataetae o Ngāti Awa Te Toki tēnei rā. Ka mihi nui atu ki a tātou. Kāre au i te mōhio he aha te wā, engari ka titiro atu mātou ki muri. If you can see the screens on the side, I'll actually say this in English, if you can see the screens on the side, what we're trying to achieve today is a bit of live streaming, a little bit of television technique. And so those of our whānau, our kaumātua, our pakeke that are usually staring at a blank logo, uh, i ētahi o ngā whakataetae, what they'll actually be able to see today is all of us. So we'll have some people roaming around out there in the crew, ka whakawhiti atu rātou ki te kōrero, and I've got my little rini here, hopefully ka kite he auntie i a ia, haramai te tiki i a ia mō te roanga o te rā. Mā Johnny ā, nā rōpū e pānuitia i tēnei wā. Ko wai nā rōpū ka tū i tēnei ata e hoa? Ā, kia ora rā e hoa. Nā reira, ā, ko tō mātou tīma kapa tuatahi ko ngā tamariki o Ngāti Hikakeno kua tū rātou, ā, ā, koinei. Nā reira, ā, ka, ko te rōpū tuarua e tū mai nei ko Te Patuwai Ngāti Maumoana, kei hea mai koutou? Ana, ko te rōpū tuatoru, ko Ngā Maihi, ko te rōpū tuawhā, ko Te Pahipoto, ko te rōpū tuarima, ko Ngai Taiwhakaea, ana, ka whakamutua ko Patutātahi Kapa Haka. Nō reira, i tēnei wā, ka whakawhiti atu backstage, cause I got carried away on another agenda, engari kei te tatari a Edward rāua ko Māhina ki a mātou. Tēnei te mihi atu ki a koutou katoa, kei taku taha ko nā kaitātaki o Ngāti Hikakino, Te Ranihauhiri, Te Tāwera anō hoki. Let everybody know what your name is. Koe koe. Um, yeah. Ko Peter T tōku ingoa. Kia ora, nō reira e te iwi, Ngāti Awa, Te Toki 2022, how we going? It's pumping here, whānau. I got a bit of a cousin in the crowd here, nā reira, ko wai koe? Ā, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. He uri tēnei nō ngā iwi katoa o te waka o Mātaatua, engari i tēnei rā e whakanui, e whakarangatira i ngā hapū tokotoru, otirā wā tātou hapū katoa, ko Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri Tuarua, Te Tāora, otirā, Ngāi Taiwhakaea hoki. Tēnā koutou, ko Anituatua Black tēnei. Kia ora, tēnā koe, Kaze, ka pai. Wow, so you just finished watching our first rōpū, our babies here, pēhea ō whakaaro? Oh, ātaahua rawa atu. Tau kē, it's a bit biased e te whānau, nā te mea kei reira wā mātou uri, mā mātou uh, irāmutu katoa i tū, uh, i tū tuatahi, i huaki i te rā, i whakatuwhera i tō tātou nei kaupapa mō tēnei rā whakatāroa. Otirā mō tēnei o ngā kaupapa whakahirahira te hui ahurei o Ngāti Awa te toki kua roa te wā. Ka pai, cousin, ka pai. So, ko tēnei kaupapa te toki, how important is it to you? Very important i te whānau, very important i te mea he kaupapa hei whaka, whakakotahi ai i a tātou, ā whanauna, ā uri, wā tātou hapū, otirā, te iwi o Ngāti Awa hoki. Oh, kia ora cousin. Nā reira, ka whakawhiti atu tātou ki a Māhina. Back to you, Māhina. Thank you, cousin. That's us. Somewhere else. Ka oma atu ahau me taku mihini kōrero. Thank you. Yeah. Yeah. Kia manawa mai e hika mā, kei te whakarere tonu tātou i ēnei āhuatana hei mātakitaki mā koutou. Nō reira, e hika mā kia manawa mai ki a tātou e huri haere ana i tēnei o ā tātou whakataetae. Heoi anō, kei taku taha ko nā kaitātaki mō te rōpū kātahi anō ka tū, ko Ngāti Hikakino, Te Ranihauhiri, ko Te Tāwera anō hoki. Nō reira e mihi ana ki a kōrua, ko wai tō ingoa? Ko Peter T tōku ingoa. I pēhea tō tū i tēnei rā? How, did, how was your stand today? Good. And what was your favourite part about being on the stage? Um, my favourite part was the haka. Tēnā anō, tēnā anō koe e hine. Koe koe? Hoani tōku ingoa. So you were the first group to stand on the stage today for this whole competition. How did you feel? Nervous. Rawe engari i rawe tō tū. What is your favourite part uh, in the bracket and what was your favourite part about being on stage? It was the haka and having fun. Nō reira, e mihi ana ki a kōrua, ā, e mihi ana ki a koutou katoa, anei nā uri whakatipu o Ngāti Awa, nō reira e whakawhiti atu ana, ā, ki te atamira. Ka pai, homai anō te pakipaki e hoa mā. Starting to feel the pressure a little bit with our technical difficulties, but you know what, we just carry on smiling. Kia miharo tonu te āhua. Uh, ka pai, just before we continue today, I'm going to go quickly through our housekeeping e te whānau. Uh, ki runga i tā mātou venue space, absolutely no smoking, no vaping whānau, ka haere mātou ki te rori mō tērā mahi. Rārangi mā, white line. White line. Um, our wharepaku are near to our, whan, oh, our whānau zone just out that side. Our markets are on this side of our venue space. Um, Ikama be weather smart this weekend. It is going to be pretty hot with our sun, but this wind day it's quite chilly. So keep me tiaki pai ai a tātou tinana. Um, our healthcare tent is on site. I believe we are on this side of our venue space with some more wharepaku too. Um, our Stores over here, so tautoko i ngā pākihi o tō tātou um, iwi nei, evacuation point, straight to the rori, tiaki wā tātou tamariki, that's all on my list, my man. Tēnā koe te whanauna ka haere tōtika ki a koe aroha. Kia ora, kia ora, kia ora. Kei konei a Te Patuwai. Kei hea koutou Te Patuwai? Ko te rōpū e whai ake nei, ko ngā tamariki o Te Patuwai, Ngāti Mau Moana. Homai te pakipaki! Ko te kaiwhakahaere ko Irene Tūtaki, ā, he whakamaumahara tēnei ki ngā kaumātua kua whetūrangitia, ko Pairama Ranapia, ko Kororeita Shortland, ko Mere Mihiora Faulkner, Mere Maihi Williams, Betty Rota, Rangi Whakapikia Heihei. He tohu whakamaumahara, he mihi whakamaumahara tēnei ki a koutou kua whetūrangitia. Ā, ko ngā kaumātua o te kapa, ko ngā hau hēmi takotohiwi, ko Are, Arameina Heihei, ko Robert Takotohiwi, ko Iwa Ruha, ko Rachel Shortland, ko Aporina Chapman. Ko te kaiako, ko Reremoana Rota rāua ko Tānia Faulkner Gee. Ko ngā kaitātaki, ko ngā kaitātaki o te kapa, haramai. Ko te kaitātaki tāne, ko Te Ao Williams. Homai te pakipaki! Ko te kaitātaki, ko ngā kaitātaki wahine, ko Koingo Rikihana rāua ko Hinewai Āio Rota. Tēnā koutou! Whee! Tō koutou ātaahua hoki. Ā, ko rātou anō ngā, te, ngā kaikaranga, kaikōrero, ā, ko te kairakuraku o te kapa, ko Wētini Raharuhi. Nō reira, e te iwi, homai te pakipaki mō ngā tamariki o Te Patuwai Ngāti Maumoana! upoko o te horote, kia piki te kawakawa te hurihuri o te rā. Ka arikihia te mara o te whenua, tihei mauri ora. Ka mihi ki te hunga mate kua whakawhiti atu ki Paepaeaotea, haere, haere, te maru atu rā. Kei te mihi ki te hunga ora, ki ngā kuia me ngā koroa, ngā tia o whare, tēnā koutou katoa. Ngā mihi hoki ki te kaupapa tēnā ahurei tutuki, 2022. Wā tuawa nei a Te Putuai, wā Tumei Moana, wā Piupiuarue, ki te haepapa kōhatu o Mātītī. Nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kei a te tapu ko te pūmātanga o te rangi ā-riri. I whakawaranatia ai e Tama, ko koe tōku roriroritanga, ko koe tōku ruruharu hoki ana koe ki te pā. Aronuiārangi, tō muri ana ka titiro ki te area o Waihi ki te reo. Homai anō te pakipaki mō Te Patuwai. All right. It's the winter, we're nearly getting ready. Tēnā koutou e ngā mokopuna o Ngāti Maumoana, Te Patuwai haruru ana mai! Tō rātou pīwari. Nō reira e te iwi, Haramai, kuhukuhu mai, kuhukuhu mai, ko ngā rōpū e haere tonu ake nei hoi anō i tēnei wā, ka whakawhiti atu ki taku hoa a Johnny, māna e pānui atu ētahi o nā kaitautoko pūtea mō tēnei o ngā whakataetae. Tēnā koe. Kia ora e hoa. Ā, ā, i mua ake i tō mātou pānui i ngā kaitautoko ā-pūtea, he paku pānui tāku. Ā, mō te iwi nei, ā, just so everybody knows, Our gate is going to be closed during all of the performances, right hand side is entrance, left hand side is exit, e hika mā. Ā, ka tahuri atu mātou ki ngā kaitautoko ā-pūtea. Ko Te Rūnanga o Ngāti Awa tō mātou manatū whakahaere mō tēnei o ngā whakataetae. Ko Ngāti Awa Te Toki 2022. Ā, ko ngā kaitautoko ā-pūtea, ko Te Puna Ora o Mātaatua, ko Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, ko Te Tohu o Te Ora o Ngāti Awa, ko Ōmataroa Rangitaiki Number Two Trust, ko Mātaatua Kapa Haka Incorporated, ko Mercury, ko Kiwinui Trust, Pūtauaki Trust, Eastern Bay Primary Health Alliance, Bay of Plenty Regional Council, Waiotahi and Pod Life. Mei kore ake rātou, kua kore tātou, tā tātou kaupapa e pēnei rawa, i te rawe, i te pai anō hoki, anā, kua whakaritehia i tēnei tau. Hoi anō, ā, i tēnei wā, kei te kite tonu au i a koutou e kuhukuhu tonu mai ana ki tēnei wāhi. Please make your way in through those gates between the two tents if you didn't hear what Johnny just said, ko tāna i kī mai ai, Ka kati ērā kēti, tīmata ana nā rōpū. Nō reira, me kuhu koe ki te pīrani koe kuhu mai, kuhu mai ināia tonu nei. Arā, i tēnei wā e tatari tonu ana kia whakawhiti atu ki te kōrero ki ngā kaitātaki o taua rōpū. Kua rite. Ana, kua rite. Yes. Kia ora. Ngā mihi. Ngā mihi e te whānau. Woohoo! Te patu wai Ngāti Maumoana in the whare. Woo! Kai te hareru tō tātou papa whenua e tō mātou whānau. Nā reira, I have with me oh, a lovely whānau supporter from Te Patu Wai. So we're just going to have a bit quick little catch up. So kia ora, ko wai koe? Tēnā koe. Oh, tēnā tātou te whānau o Ngāti Awa. Ai, ko Ruihi tēnei. Kia ora, Waiarui. How did you find our baby's performance? Pehea tēnā? Oh, ka hoki ngā mahara ki ngā kui, ngā koro mā kua, kua ngaro. Uh, ai, tino harikoa te ngākau i te rongo o tō rātou mahi. Ai. Rawe tēnā e te whānau. So, ko te kaupapa nei, te toki. Kōrero mai, how important is that to you? Hea te kaupapa matua ki a koe? Te tū o ngā mahi a Ngāti Awa. Mai tō tātou maunga ki tō tātou moana ki te rohe nei o tō tātou whenua. Ka pai. Kia ora e te whānau. Nā reira, handing it back over to the stage there to the back. Kia ora tātou. Tēnā tātou e te whānau. Nō reira, kei te titiro tonu atu au ki ērā kēti me te tūtū tonu mai o ētahi o koutou Te whānau, so if you are standing over there by the gates, in between Te Puna Ora o Mātaatua and the tēneti mō nā kaiwhakawā, we'll need you to come in a little bit closer. We'll close those gates once it's time to come on stage. Bye, ka haere atu ki a Māhina. Ko nā tamariki o Te Patuwai Ngāti Maumoa e tu ake nei, tēnā rā koutou katoa. Kai taku taha whakamohio atu ki te katoa ko wai koe e hia o pakeke. Ko Hinewai toku ingoa e waru oku pakeke. Tēnā koe Hinewai, ko wai koe e hia o pakeke. Ko Koingo toku ingoa e waru i taku pakeke. Koingo, whakamāramahia mai te wairua o tō tū i te rā nei. Ā, mō taku whaea kēkē Aunty Bimbo me taku cousin. E mihi ana ki a koe. He aha tētahi mea tino pai rawa atu ki a koe mō tō tū i runa i te atamira? Te poi i a Pūpūarohi. Um, Pēhea koe, Hinewai, ko tēhea tō tino, tino waiata o tō tū i te rā nei? A ko te waiata whakamutunga nā te mea ka, ka tino pai tōku ngākau. He aha ētahi o nā mahi i mahia e koutou hei whakarite mō tēnei whakataetae, mō tēnei whakaaturana i te rā nei? Te kapa haka me ngā waiata. Tino rata koe ki nā mahi kapa haka? Ae. He aha te wairua o tō, o tō tū? I pēhea te wairua? I pai, i harikoa, he aha, whakamāramahia mai tō wairua. I tino harikoa ahau. Nō reira, e mihi ana ki a kōrua i whai wā ki te kōrero mai ki a mātou, ki a, ki ahau, e whakawhiti ana ki te ātamira i tēnei wā. Nō reira, i tēnei wā koutou kei te tūtū tonu ki te kēti, kua whakapākehātia e au ngā kōrero tohutohu hoki, engari, ka kōrero anō ahau i mua i te pānuitana o te rōpū e haere ake nei. It's really important for our next rōpū of tamariki, just like the last two, that we have everybody in. If you're in here, kei te noho koe. If you're standing, you must be towards the back. Ka pai, he pai tērā, engari pēnā kei te kuhu tonu mai koe, those gates are gonna close very shortly. Tēnā tātou, ka whakawhiti atu ki a koe. Kia ora! I can see the black and yellow coming in, black and yellow, black and yellow. Kua tae mai a Te Teko, kua tae mai a Tūteao, kua tae mai a Ngā Maihi, ko wai kei konei ki te mātakitaki a Ngā Maihi? Auē, kaha ake a Patua i a koutou, ko wai kei konei ki te mātakitaki a Ngā Maihi? Whee! Ok, ko te kapa e whai ake nei, ko ngā tamariki o Ngā Maihi. Ko te kaiako, ko Lorraine Hale, aka Whaea Lolo. Ā, ko te kaitātaki tāne, Me te kaikōrero ko Eneliko Filipo, ko te kaitātaki wahine me te kaikaranga ko Tuhana Filipo. Haramai kōrua! Whee! Ātaahua pērā ki tō māmā me tō kōrua pāpā. Homai te pakipaki! Hī! Kia ora. He paku kōrero mō te rōpū, ko te tū o te kapa o ngā tamariki o Ngā Maihi tēnei tau. He tū ki te whakanui i te kaupapa o Ngāti Awa Te Toki ahakoa tō rātou iti. He tū hoki ki te whakawhanaungatanga, ki te tautoko hoki i te kaupapa, nā te mea ko rātou ngā rangatira, ngā rangatahi mō apōpō. Kia ora. Ko ngā waiata, ko te waiata tira, ko Ka Mihi, Te Whakaeke, Piki Mai, Mōteatea, Te Tangi mō Rangitūkehu, Te Waiata ā-ringa, Awanuiārangi, Te Poi, Te Rā Poi Namu, Te haka i poua mai. Te whakawātea hei konei rā. Nō reira, e te iwi, homai te pakipaki mō ngā maihi! Tū te ao, tū te pō, ngā maihi, tēnā homai anō te pīki pakipaki mō ēnei tamariki ātaahua ake nei. Hoi anō rā e te whānau, tēnā koe Rīni, whaiwhai i ahau pēnei anō i te whiore. Ka whakawhiti atu ki a Johnny, māna anō ētahi kōrero, ētahi pitopito kōrero mō tēnei wā, i mua Kia ora i te rā. hoki atu ki te taha. Ka whai e hoa. Kia ora rā e te iwi. He paku pānui tāku mō wēnei tokotoru e whai ake nei. Waimarie Mā, Polly October and Ashley Vincent, That's Waimarie Mā, Polly October and Ashley Vincent. Koutou tokotoru, you have won a voucher from Te Puna Ora. If you three can make your way over to the Whānau Ora Zone 2 Te Puna Ora to receive your voucher that you've just won. Ana, ka tā huri atu au ki ngā kaitautoko ā-pūtea mō tēnei o ngā whakataetae. Ā, ko tō mātou kaitautoko ā-pūtea mō tēnei wāhanga ko Whakatāne Mill Limited, ko Te Puni Kōkiri, ko Tumeke FM, ko Horizon Trust, Whakatāne District Council, Eastpac, Cool As Cabins, Kart Sport, Beacon Community and Ngā Taumata Events Ltd. Kia ora rā. Ka pai, nō reira, e tatari tonu ana kia rite nā kaikōrero ki te taha o Te Atamira, ki te taha o Māhina. Hoi anō, kei te pēhea tātou? Kei te pai? Kei te wera? Kei te pai? Kāre i te tino wera? Koutou mā e kuhukuhu tonu mai ana ki roto i nā kēti kei waenganui i te tēneti o Te Puna Ora o Mātaatua me te tēneti o nā kaiwhakawā, those that are coming in between the two tents, if you can please Come in and find yourself somewhere nice to sit. Ka kati anō hoki wērā kēti i te wā ka karangahia atu te rōpū e whai ake nei. Ka pai, nō reira ka whakawhiti atu ki te taha ki a koe Māhina. Tēnā koutou katoa. Tū te ao, tū te pō, ko nā Maihi tērā e whakaeke atu ana ki runa i te ātamira kei taku taha. Ko nā kai ā whakataki i tēnei o nā kapa. Whakamōhio ki te katoa ko wai koe. Āe, kia ora, ko Tuhana Philipa ahau, he uri ahau nō Ngāti Porou me Ngāti Awa. Koe. I pēhea tō tū? He aha te wairua? Whakamāramahia mai nā kare ā-roto me te wairua o tō tū. I te tīmatanga i te āhua mataku, engari i te nuinga o te wā he pai rawa. Rawe. Pēhea koe? Whakamārama ki te katoa ko wai koe. Kia ora, koinei ko Filipo tōku ingoa, he uri nō Ngāti Porou Me Ngāti Awa. Whakamāramahia mai te wairua o tō tū, nā kare a roto, pēhea tō tū i te rā nei? He, he pai. Nā, he pai ki te whakatū mō ngā maihi me te hariko ngā kanohi. Rawe tā kōrua mahi. E whakawhiti atu ana ki te ātāmiria i tēnei wā. Ka pai rā. Ā, kua rite ā tō mātou kapa e whai ake nei. Ā, kei hea mai koutou te pahipoto? Ana, ā, ka hoatu ki a koe e taku kahi. Kia ora! Āe, ko te rōpū e whai ake nei, ko ngā tamariki o te pahipoto. Ā, ko te kaitātaki wahine, ko Kaimāni Waikato. Ko te kaitātaki tāne, ko Keaton Tāwhi. Kei hea kōrua? Homai te pakipaki e te iwi! Ka pai, mihi atu. Ai, ka pai. Ko te wāta tira, ko tōku pahipototanga, ko te whakaeke i poua mai, ko te waiata koroua, te tangi mō Rangitūkehu. Ko te waiata ā-ringa, ko Koro Eruera, ko te poi, te iwi tīrare kai, ko te haka, ko te kūpenga, Ko te whakawātea ko E Kui Waipunarangi, nō reira, homai te pīki pakipaki mō ngā tamariki o te Pahipoto! Homai anō te pīki pakipaki mō ā tātou tamariki mokopuna o Te Pahipoto. Kōkō Hīnau, tēnā koutou. Tēnā tātou. Hoi anō i tēnei wā, we've got about a 10 minute break, so you've got time for a bigger stretch. Take a little bit longer to come through those kete at the back. Engari, kei te hīkaka katoa tātou ki ngā mahi e haere tonu ake nei i tēnei ahiahi. So few housekeeping rules, kaua e wareware, ā, pēnā kei te pīrangi momi paipa koe, me puta atu ki te rārangi mā, the one in the middle of the road outside, āe, tērā rārangi mā. Kaua hoki e vape ki roto nei, he ōrite te vape ki te hikareti, ki te momi paipa, nō reira, ā, kia, kia whakaaro pai tātou ki ērā momo mahi āhuatanga anō hoki. Tukuna atu ki a Māhina. Ki a koe, Māhina. Ah, shit, okay. Oh, so we might have to... Arā, kai, kai, kua tukuna kē atu ki a yep. Poto, kei te rono au i tō reo a Naomi. Are we going? Yeah? Ai. Ai, kia ora. Kia ora mai e te whānau. I'm hoping we are all going tech-wise e te whānau. Just a little bit of a, uh, yeah, difficulties here and there, but kia ora tātou. I have with me the whānau from uh, Te Puna Ora o Mātaatua. So I'm just going to introduce my friend here. Ko wai koe? Kia ora, uh, kia ora tātou katoa, ko Julia Kihi Coates tōku ingoa, uh, nō Te Pahipoto, hard! Woohoo! He kaimahi hoki au mō Te Puna Ora o Mātaatua. Kia ora. So, kia ora, Jules. Thank you for taking time to have a kōrero. Can see the crowd is just pumping now. But explain here, Te Puna Ora o Mātaatua, what do we have here? Uh, so i konei tēnei rangi, uh, kei te whakahaere mātou i te tēneti mō ngā kaumātua e hāpai ana i a rātou, i ō mātou pakeke. Um, Kei konei hoki tō mātou waka hauora hou, ā, ko Rehua Nukuora tērā, um, and so we're doing free ear checks and health checks for our whānau, um, and we also have our whānau zone set up with our rides, uh, lots of kēmu for our tamariki and our toi moko. Oh, thank you so much, Jules, for taking the time. Hey, we're going to ka whakawhiti atu tātou ki a Māhina, kei reira me ngā kaihaka o tēnei rōpū. Nā reira, kia ora tātou. Tēnā tātou, kei taku taha ko nā kaitātaki o Te Pahipoto, ko Kaimāne Waikato rāua ko Keaton Tāwhi. E mihi ana kia kōrua i whai wā ki te kōrero mai ki au. Pēhea te wairua o tō tū? Whakamāramahia mai tērā. Ā, ko te, ā, i tino, ā, pārekareka tōku tū ki runga i te ātamira, ā, i, i. Te harikoa koe ki te tū ki mua i a Ngāti Awa whānui? Āe. Tēnā koe. Pēhea koe, Keaton, i pēhea te wairua o tō tū? Whakamāramahia mai nā kare ā-roto, me te pai anō hoki o tō whakakai. Um, i te tino manaia au, me te tū ki mua i tō tātou whānau. Um, āe. Tēnā kōrua mō te whai wā ki te kōrero mai ki au. Ka whakawhiti anō ki te atamira i tēnei wā. Nō reira, ko nā rōpū, tēnā koutou, otirā tēnā koe Māhina, kia ora anō tātou. Ko ngā rōpū, pēnā kātahi anō koe ka tae mai ai tēnei rani, ko rā rōpū kua tū i te ata nei, ko Ngāti Hikakino, Te Rangihou, Hirirua, Te Tāwera anō hoki i tū tuatahi mai, whai atu i a rātou i tū ko Te Patuai, Ngāti Maumoana, Anā, ko nā Maihi kātahi anō ka mutu a Te Pahipoto. Ā, kia ora rā. Ā, Aunty Nehu, kei hea mai koe, Aunty Nehu? Ā, kei te tatari mātou mō tō thumbs up, kia tīmata ai tātou. Ā, engari, kei te pēhea mai tātou? How we feeling? Kei te pai? Kei hea mai koutou Ngai Tai Whakaea? Ka whai kē hoki. I tēnei wā, e tatari ana ki nā kaiwhakawā. Aroha, ko wai nā kaiwhakawā i tēnei rangi mō nā tamariki? Āe, kia mōhio mai koutou, kei muri rā, kei runga i te ahurewa tapu, ko ā tātou kaiwhakawā mō te rangi, ā, ka whakaingoatia i a rātou, mēnā ka rongo koe i tō ingoa, tēnā, Mihi atu ki te iwi. Kei runga rā ko Tūhapo Tīpene, nō Te Patuai Ngāti Maumoana, Dawn Hill, Ngā Maihi, Taha Ngāwari Huata Te Kahupākē, Megan Reuben, Ngā Maihi, Murray Korewha, Ngāti Pūkeko, Rīria Kira, Ngai Tamawera, Les Umuhuri, Ngāti Pūkeko, Ranapia Tamehana, Ngāti Hokopū, Keita Thompson, Warahoe, Te Rūmate Mahutoto, Te Patuwai, Kataraina Pānapa, Ngāti Hāmua rāua ko Mike Panapa, Ngāti Hāmua, Toa Te Pōno, Tuariki, Stephanie Rehe, Tuariki, Te Arani Barrett, Ngāti Hokopū ki Wairaka, me Pouroto Ngāropo Te Kahupake. Kātahi te rārangi o nā kaiwhakawā ko tērā. Homai te pakipaki mō nā kaiwhakawā. Kātahi hoki te mahi uaua me te ātaahua o nā mokopuna kua kitehia nei e tātou i tēnei rangi, nē hoa mā? Āe, ka tika, ka tika. Ka pai, Johnny, kei a koe ētahi, ētahi karere, kāre noa kia pānuihia atu, ā, mō nā mahi i tēnei mutunga wiki? Āe, e hoa, ā, just kia mōhio mai tātou katoa te iwi nei, ā, during our performances for today and tomorrow, both whakataetae and whakangahau, this whole green area here is for our viewing. So once the team has started, everybody is to be seated. Um, in over here in the front of our crowd, kei te pai ki te noho ki runga i te papa. At the back, kei te pai ētahi o ngā tūru. But me noho tahi ai tātou katoa, kia pai ai te tū i ngā tamariki me ngā tāngata katoa i runga i te atamira. Ka pai? Ā, kia manawanui atu ki wā tātou kaumātua tū. Ei, don't stand in front of our kaumātua's way, cause they'll might give you a growling and it Kia might be ora colourful. kaumātua mā! Kia ora, kia ora! Ka pai, and just over there under our Mercury um, tent there, we have our VIP um, sponsors in that tent there. Ka pai kē hoki. Nō reira, āe, kaua e tūtū ki mua i a rātou. Engari, ka kite atu koutou i ngā ipu para, para kore nei, kia kaua koutou e, e rau atu ko nā rāpihi katoa ki roto i nā ipu para katoa. Pānuihia nā tohu kei te kite atu i e tātou i tēnei rani. We've got a green one, a red one, a yellow one, and a blue one. I'm not even gonna say what they say, you'll have to go and read that to have a look. Engari, ko ngā ipupara kei raro i ērā tohu, ko ērā nā ipupara e tika ana, te manako nui ia. They've also got some colour codes I can see on the front of them. Ka pai. Uh, Aunty Nehu, kei te pēhea mai te haere, Aunty? Hai. Kei Oh. te kanikani tonu tā rātou, oh, ai, ha, ka pai, ka pai, ka pai. Engari, te rangi pai, ā, ko, koinei te rangi pai ki te whakaputa i ētahi karere nui, i te mea kei te mōhio tātou āpōpō ka ruku atu ki ngā kapa whakataetae, nē Johnny? Nō reira, i tēnei rangi he pai ki te hoatu atu i ngā housekeeping rules, ā, ērā kaupapa katoa kia tae mai koutou āpōpō me te mōhio ki hea haere ai koutou. Yeah, alright, our first biggest one uh, mō ngā rangi e rua mō tēnei weekend, ei, ki te tiaki wā tātou tamariki. Um, just hei mōhio Ai. mai tātou, ei, our, our kaiwero strip will be down the middle of our crowd āpōpō, so me tiaki pai i ā tātou tamariki, kia kore e whara. Kia ora. Ka whakawhiti atu ināianei ki muri i te atamira, ki a koe poto Naomi, ka whakarongo, ka titiro ki ngā āhuatanga Ā, e haere ake nei i muri i te atamira. Ki a koe, Poto. Kia ora e te whānau, woo! Āe, kai muri nei, kai muri o te, te papa tūwaewae nei, ā, kāre e kore ka tae mai ko taku hoa a Māhina, kena pea ko Ed pea, but um, kai te kite tātou ko ngā tamariki o Ngai Tai Whakaea. Nā reira, tēnā koutou! Kia ora! Oh, kia ora! Oh, inā te ātaahua e whānau. So, titiro mai our beautiful tamariki. So, otherwise from Ngai Tai Whakaea. But, as you can see, ki muri nei, hei, kai konei uh, te wāhi whakarite ai ngā kapa. And, also, kai konei uh, ētahi wāhi mō ngā kaimahi, kaiāwhina o te kaupapa nei. But, hey, anei, my mate has just arrived, so get in you might have a kōrero, Sissy. Ai, kei, kei muri mātou i te atamira, so this is where it all happens whānau. Um, we get the first view o nā kapa e whakaeke mai ana, nō reira kei te kite koutou i a Ngai Tai Whakaea e whakaeke ana uh, ki runa i te atamira. Um, nō reira, it, this is where it's all happening for our teams. Uh, ki roto i nā tēneti, we're holding in the tents, then they'll arrive on the stage hei mātakitaki mā koutou. Nō reira, e te iwi, ka whakawhiti atu ki te atamira i tēnei wā, ka whakawhiti atu ki reira ināianei. Ana, kia ora kōrua i muri rā. Ana, kei hea mai te whānau o Ngai Tai Whakaea? Kei hea koutou Tai Whakaea? Woohoo! Ka whai, ana, ko te tikanga kei te reri mai ngā kaiwhakawā, ana, kei te reri mai tātou te iwi. Ā, ko te kapa e whai ake nei ko ngā tamariki mokopuna o Ngāi Tai Whakaea. Anei koa ko te pēpeha. Ko Mātaatua te waka, ko Pūtauaki te maunga, ko Moutohorā te motu, ko Te Orini te awa, ko Ngāti Awa te iwi. Ko Ngāi Tai Whakaea te hapū, ko Te Pāroa te marae, ko Tai Whakaea te tīpuna whare, ko Toa Nātini te wharekai. Ko Whiro ki te pō, ko Tai Whakaea ki te ao. Anei koa, ko ngā kaitātaki, ā, mō tēnei o ngā kapa. Ko ngā kaitātaki kōhine e rua, ko Ngāhaka Tuahine rāua ko Atawhai Nathan. Homai te pakipaki. Ana, ko te kaitātaki tama, ko Te Ariki Daniel. Ka pai koutou. Anei, kua ko te kapa e whai ake nei, ko Ngāi Tai Whakaea, haruru mai te papa whenua! Anō nei e te iwi haruru mai te papa whenua mō ngā tamariki mokopuna o Ngāi Tai Whakaea! Tapuai! Ei hoa, ko koe te kaihana, o te rangi o te whenua, o ngā mea katoa, ki hei mauri ora. Maranga! Pakipaki tonu mai mō Tai Whakaea. Kātahi rā te tūnga mīharo ko ēnā, ēnei mokopuna. Tēnā koutou e nā mokopuna o Tai Whakaea, anei taku whiore e whakahōhā nei i taku taha, hoi anō mā te aha i te ako ki taku taha. E te whānau kua tae ki te wā tina, woo! Kua pai tō koutou haere atu ki te hoko kai, pēnā kua mauria mai rānei e koe ētahi kai, inu, aha atu rānei, he pai tonu te kai i ērā kai ki roto nei. I waenganui i te wāhanga tina, ka tū ko te patu tātahi kapa haka ki te whakanahau, ki te whakakoakoa i a tātou, i a tātou e kai ana. Mēnā katahi anō koutou kua tae mai ki te toki, he whakamaumahara noa iho, he wāhi auahi kore tēnei. Auahi kore, hikareti me te vape. Mēnā kei te hihia koe ki te kai hikareti, ki te momi vape, vape, haere koa ki te rori. Ka pai? Āe, rārangi mā nē Aroha, rārangi mā. Engari, ā, ka tū hoki ko Te wā tuku taonga a ngā tamariki hei te poupoutanga o te rā hei te 12 karaka ki konei tonu, nō reira ākuanei whakariteritehia ai tā tātou atamira ki te tuku atu i ērā taonga, ā, ki te mihi anō ki ā tātou tamariki mokopuna. He wero nui tērā kia kite anō hoki tātou hei nā whakataetae haere ake nei Te maha o ngā mokopuna pēnei i tēnei wā. Āe, kātahi a muri, whai muri i te wā tina, ko te wāhanga o te whakangāhau. Nō reira, ā, mēnā kāre i a koutou tēnei pukapuka, kai runga katoa i te pukapuka ngā rōpū whakangāhau hei te ahiahi nei, engari ka whakawhiti atu ki muri i te atamira ki ngā kaitātaki o Tai Whakaea. Kei te pai koe Mahina? Whiro ki te pō, tai whakaea ki te ao, tēnei rā te mihi atu ki a koutou katoa kei taku taha ko nā kaitātaki o tēnei o nā kapa. Nō reira, whakamōhio mai ki te katoa e mātakitaki mai ana ko wai koutou, ā, me te wairua o tō tū i tēnei ata. Um, ko Nahaka Tuahine toku ingoa. Um, tino pai toku wairua i te wā i tu ahau, um, nā te mea i kite au i toku whānau. Um, ko te wāta tino pai ki ahau ko te wāta ā-ringa. Tēnā koe i ō kōrero. So tell me how you felt on the stage today. I felt shy and yeah. What was your favourite part about being on the stage? Seeing my whānau, yeah, and being with my whānau. Rawe. Anei ko te kaitātaki tāne, whakamōhio mai ki te katoa ko wai koe, let us all know who you are and what your favourite part of being on the stage was. Ko Tiariki tōku ingoa, and my part, favourite part on the stage was being vicious. Rawe, and you were pretty vicious too. Rawe o mahi. E whakawhiti atu ana ki te atamira i tēnei wā. Ka pai koutou. Say my name. Whakaea tangata tai, whakaea wānanga, tēnei te mihi atu ki a koutou e te whānau o Ngāi Tai Whakaea. Tēnā koutou i tā koutou tū i tēnei o ngā, me kī, kaupapa whakahirahira te Toki 2022 e te whānau. So hoping you're enjoying yourself e te iwi, kāre kore, kāre roa, ā, ka whakatā mo te tina tātou. So we're gonna have a bit of a lunch break, but I just thought I'd uh, take you at the back again here. So we do have our kapa e te whānau. Nā reira, as you can see, we've got our kapa here, so please, nō reira, ko te wāhi mō ngā kaihaka anake, ne? Anake. Please, no whānau to be coming to the back here. Uh, just a little bit of an insight because this interrupts with our mahi that's happening. Nō reira, whānau mā, whai whakaaro nui mai ki ō tātou kaihaka, otirā ki tō tātou kaupapa, ā, e tū ana i tēnei rangi. So no whānau at the back here where I am, as you can see, ana, the tents, we've got our kaitūao mahi here, our stations, this is backstage e te whānau. Nā reira, waiho mai ko ngā kaihaka me ngā tutors anake, Anake. I'll say it in English. Please, no whānau at the back here, just only the kaihaka in the groups taking the stage and embarking on our Papatūwaewae o te Toki 2022. Nō reira e te whānau. Ā, ka whakawhiti atu ki a wai i tēnei wā? Kia ora, kia ora, Kia ora, tēnā kei te koe papa. Kia ora. Naomi. Me te mīharo hoki o te rongo atu ki ērā kōrero, te kite anō hoki a i a koutou e hui kotahi mai ana i tēnei wā. Kei te haere atu au ki titiro atu kei hea kē a te patu tātahi, um, but I'm sure Mister Soundman will hear that and fill me with a break with some music. Kia tō muri e whirinaki mai Kei wehe ke mataku koe whirinaki mai Kua mau te arero e whirinaki mai I te ao i te pō e Ka waiahia ahau e tōku uri Ko roto e kī ana e take nui Ka uruparea ka marama au au I he era mataina ina oku Whirinaki mai Kei tuku kia tō muri e Whirinaki mai Kei wehe ke mataku koe Whirinaki mai Kua mau te arero e Whirinaki mai I te ao i te pō e Whirinaki mai Kei tuku kia tō muri e Whirinaki mai Kei wehe ke mataku koe Whirinaki mai Kua mau te arero e Whirinaki mai I te ao i te pō e Whirinaki mai Kei tuku kia tō muri e Whirinaki mai Kei wehe ke mataku koe Whirinaki mai Kua mau te arero e Whirinaki mai I te ao i te pō e Whirinaki mai Kei tuku kia tō muri e Whirinaki mai Kei wehe ke mataku koe Whirinaki mai Kua mau te arero e Whirinaki mai I te ao i te pō e. Kimihia tāu, e manako ai. E wawatatia nei, e te ngākau. Hei oranga tinana. Hei oranga ngākau. Tuakiritanga nō roto i ahau. Nō roto i ahau. Puritia. Kia mau. wā. E kore ngarenga ana tēnei puna, kei a koe te tikanga, anei rā te waiora. Te wairua. DJ, ka tā koe te whakaiti koa i te waiata, kia ora. He karanga tēnei ki, ki te komiti o te ahi kā, a urgent hui backstage koa, ka taea koutou ngā mema te komiti o te ahi kā, come backstage for an urgent hui ināianei. Kia ora. Whakakā i te, ai, kia ora. Ka pai. Engari i tēnei wā e whakatata mai ana a Te Patu Tātahi ki te haramai ki te whakanahau i a tātou. Nō reira, ka karangahia atu ahau ki a rātou, ākuanei we can chuck some more waiata on. Te kitenga tuatahi me o karu koea, ngakau ka herea, raro ko wairua. Tino roa te taringa, kia takaraua mai te rā. Nau kei konei kua eke ko te wā. Ai kāre rānei, awhi mai rā, kia pako te ngutu, nō taua te pō. Koutou i puta atu ki te hoko tina, e whakariterite mai ana a Te Patu Tātahi ki te taha o te atamira i tēnei wā. Kei te haramai koe Rini ki te āwhina i ahau? Ka pai, tēnā koe. Nō reira e te whānau koutou mā, o te pīwari kei te kite au i ngā mokopuna nā kaumātua, arā te āhuatana o te kaumātua, mokopuna tuakana taina, hei te whakanahau i a tātou i tēnei wāhana. Hoi anō, tētahi anō hoki o aku tino whāinga pea i roto i ēnei tau e toru e haere ake nei, bit of a three year goal now, I'm only saying three year i te mea ka eke au ki tērā taumata o te 30 ākuanei. Ko te whakatipu i ēnei momo mokopuna, ā tātou mokopuna, kia tū anō hoki ki roto i ēnei momo āhuatana te tū hei kaikōrero, waha kōrero mō ā tātou kaupapa, cause we won't be able to do it forever, so it's cool if you fellas have got any kids that would love to learn this, um, this pukena, this skill, or if they're even into anything that they've seen us get up to, i roto i ā mātou hīkoitana, tuku karere mai ki a mātou, kia pai tā mātou whakapoipoi i a rātou mō nā whakataetae haere ake nei. Hoi anō kua nui pea taku pahupahu. Rinigil, Rinigil, haramai. Haramai, ka karangahia atu ki te rōpū e tatari mai nā. Ka pai, te āhua nei, kāre taku pepa, engari Rini, ko wai te rōpū e haramai ki runga i te atamira? Ko te patu tātahi. Nō reira e te iwi, homai te pakipaki mō te. Patu tātahi. Ka pai. Woo! Anō te pakipaki mō te patu tātahi. Ātaahua ake nei, arā, te tū mokopuna, kaumātua, pakeke, tamariki, rangatahi, ērā āhuatana katoa, koirā te mea ātaahua mīharo ake nei ki ahau. Ana, ko te wā tina tonu i tēnei wā, nē, John? Ākuanei ka whakarite i te papatūwaewae mō te wā tuku taonga. Āe. Kia ora e te iwi. He lost property tāku, if you have lost a key, the key has a Ngāti Awa, Te Rūnanga o Ngāti Awa tag on it, the lanyard is Boys Rule in a blue writing. Mēnā kua ngaro koe i tō kī, kei te taha o te ātamira tō kī. So there's a blue lanyard, Ngāti Awa tag, couple keys on it. It was found just outside by our Whānau Ora zone. So mēnā kua ngaro koe i tētahi kī, tēnā haramai ki te ātamira. Ana, ka whakawhiti atu ki a koe Māhina. Tēnā koutou kei taku taha, ko tētahi o ngā kaiwhakataki o tērā rōpū e mihi ana ki a koe. Tēnā whakamōhio atu ki te marea ko wai koe. Oh, kia ora, ko um, Hayley Kereama tōku ingoa, nō Tūhoe ahau, engari i tupu ake au ki roto i tēnei wāhi o Patutahi. Tēnā koe. Whakamāramahia te wairua o tō tū, ā, me te take i tū mai tō koutou, ā, kaupapa o tō koutou tū i te rā nei. Āe, ko tā koutou tino kaupapa o tēnei rā, ā, ki te, o, ko te whakawhana, whanaunatana tētahi ki tētahi, me te matemateaone. Koira nā mea tino pai. And ki te whakaputa i nā um, hitori o nā whakapapa o Patutātahi. Yeah, ahakoa kāre he hapū ināianei i raro i te marumaru o Ngāti Awa, engari he hapū um, o neherā tērā, tawhito. Tēnā koe. A, he pātai anō ki a koe, e, te, tēnā whakamārama ki te katoa ko wai koe i, i tuatahi? Āe, ko Aroha Hudson tōku ingoa, nō konei ahau. Āe, e tautoko ahau nā kōrero e pā ana ki tēnei, ki tā mātou tū, ki te whakamaumahara ngā tūpuna mai Patutātahi, koinā. Tēnā koe. A, he pātai ki a koe, he koe, koe, koana nākau ki te tū me nā tamariki anō hoki? Oh, pika katoa. Kare he kupu tua atu. Ko au ki te tirotiro ngā mokopuna katoa o te rā nei. Ngā mihi nui ki ngā māmā. Āe, he tautoko ana tēnei kaupapa, te whānau, te katoa. Nō reira e mihi ana ki a kōrua, e mihi ana ki te kapa i tū, ka whakawhiti atu ināianei ki te atamira. Ā, kia ora rā. Kia ora rā Māhina, otirā kia ora e te whānau o Te Patu Tātahi. Ana, ā, ka whakawātea mātou i te atamira aku ake nei, ā, hai whakarite i te ahi kā i te atamira mō te wā tuku taonga. Ā, engari, ā, tērā pea he waea kua ngaro. Āe, anei anō tētahi, tēnā koe uncle. Nice to have honest people. This was found out in the car park. If you're missing a phone, I was going to say what date it is, but it'll be the same date for all of us. So if you're missing a phone and you can tell me what the image is on front of the phone, haramai ki te kōrero pea ki te taha. Um, just if you come up the side with the kaumātua paki, we can all see the Awanuiārangi flag that I'm pointing at on the side of the stage here. If you sort of come behind there, there's a free, freeway there that will, one of us will be waiting out there with the wire if you want to come and have a look. He wire pango. What I will say is it's extremely cracked on the uh, screen protector glass. But if it is your phone and you've lost it, you should know what the picture is on front. Aye. Uh, so that is a lost black phone and a lost set of keys, black or blue lanyard with a Ngāti Awa tag. These two items, mēnā kua ngaro koe i ēnei mea, um, they will be on the side of the stage with Mihipeka. Mihipeka is wearing a blue ahi kā t-shirt. You'll find Mihipeka, she will have your lost property um, to collect. Well, i tēnei wā, ka waihongia a Te Atamira hei whakarite mō te wā tuku taonga. Anei koa, ko Ngāti Awa te toki, tē tangatanga i te rā, tē ngohengohe i te wai. Kia ora rā. He manawa ka turuturua Ko te here o te aroha He herenga Kua kitea nei te maramatanga. Ka hinatore aku mahara. E tākirikiri ana i ngā tauwharewharenga o te ngākau te taea te aha. Kia pono kia koe, me pono kia hou anō, koinei taku. Me he taianiwha te aroha i roto i ahau, i ahau e tairoa. Mihi Peka, he karanga tēnei ki a koe, Mihi Peka. Kua tatari nei te whānau mōu i muri ake i te ātamira. Mihi Peka, kia ora rā. Mēnā koe e pīrangi mai ana, tēnā kua kōrerohia mai rā. E kore ai au e noho anō he mātāpō, ko te tangi tēnei a te ngākau. Kia pono kia koe, me pono kia hou anō, koinei taku. Me he taianiwha te aroha i roto i ahau, i ahau e tairoa. Ka mamae ngā raumaharatanga i ahau e pohewa nei. Ka tōna wā, ka pakari ake au. He rā ka mahuta, kua noho mai koe ki ahau. Taku tau pūmau. Taianiwha, te aroha i roto i ahau, i ahau, me he taianiwha, te aroha i roto i ahau, i ahau, me he taihoa, ka wai aroha o raumahara, i ahau e pohewa nei. Nau i tangata i ahau. Anei tāua ka pēpēre kau. Karanga mai rā ka hoki ahau. Wakoro i ka noho pūmau. Me ahau e hotu hotu ai tō manawa. O taua hapa ka riro i te tarepa. Marama kore ana te ao ki a tāua. Me aha rā e hotu hotu ai tō manawa. Huri mai i te raru. Huri mai mō te kōrau. Riro ai taku manua i a koe. Aroha kai tangata. Pai ki a koe kia porangi tāua. Poheo a koe i a koe te rongo. Mai rānō taku kore tatari. Kino hoki mena koe ka tatari. Me ahau e hotuhotu ai tō manawa. O taua hapa ka riro i te tarepa. Riro ai taku manua i a koe. Aroha kai tangata. Anei ahau. Anei ahau. Anei ahau. Kei hinga koe. Anei ahau. Anei ahau. Anei ahau. Kei hinga koe. Kei tua o te awe māpara. Tua o te awe māpara. Te mauri o tō iho matua. Mauri o tō iho matua. Kei whakapono ki ngā whakawai. Ngā whakawai. E mārama ai koe, whakarongo mai. Kia ngātahi, kia Māori, he whānau kotahi. Hikina te manuka. O ngā mahi a Hinerehia, titi tōrea, waiata. Ngā mahi a kuia koroma, ko te manuka kawea. Kawea, kawea, kawea. Mana Māori motuhake. Mana Māori motuhake. Māori ake nei he taketake. No te whenua nei no Aotearoa. Oh, kei tukuna e koe kia ngaro roa. Kia ngātahi, kia Māori, he whānau kotahi. Hikina te manuka. O ngā mahi a Hinerehia, titi tōrea, waiata. Ngā mahi a kuia koroma, ko te manuka Kia maia, kia maia, kawea, kia maia, kawea, kia maia, kawea, kia maia. O ngā mahi a Hinerehia, titi tōrea. Pai ki a koe taku drip taku patapata Me he tangata hei kaua e whakatata E pohehe ana kei te whai namanama Ka o mahi a te mahi mo taku whakapapa Pai ki a koe taku drip taku patapata Me he tangata hei kaua e whakatata E pohehe ana kei te whai namanama Ka o mahi a te mahi mo taku whakapapa Mo te ahurea Kāore au i te anuhea Ko taku toto a kua ranuhia Koira te take i hia ia e tō wahine i taku mea Kua puta taku reo huka mai te pukapuka Ko au he kiwi ko ka pai Ka whānako koe i taku pato He pai noa iho naku te kupu i whāngai Kua whiwhi ke, whiwhi ke i te mani Whiwhi ke, whiwhi ke i te mana Whiwhi ke, whiwhi ke i ngā tohu Whiwhi ke, whiwhi ki a koe taku drip taku patapata Me he tangata hei kaua e whakatata E pohehe ana kei te whai namanama Ka o mahi a te mahi ma taku whakapapa Pai ki a koe taku drip taku patapata Me he tangata hei kaua e whakatata E pohehe ana kei te whai namanama Ka o mahi a te mahi ma taku whakapapa Whakapapa, whakapapa Mahi a te mahi ma taku whakapapa Whakapapa, whakapapa Mahi a te mahi ma taku whakapapa Mo te whare tapawhā kua marama He piko he taniwha ko au te arawhata Waenga i te ao Māori me te ao Pākehā Kua tae mai te panoni aroha mai karena Piri pono ki te pao me he marena He tane moe au i raro i te marama Kāore he makimaki hei whakakatakata Heoi ko te motu katoa kei runga i te panana Kua whiwhi kē, whiwhi kē i te moni Whiwhi kē, whiwhi kē i te mana Whiwhi kē, whiwhi kē i ngā tohu Whiwhi kē, whiwhi kē i te kaha mm, He aha atu anō Oh, he reo ahau mō ngā rangatahi reo tango Pai ki a koe taku drip taku patapata Me he tangata hei kaua e whakatata E pohehe ana kei te whai namanama Ka o mahi a te mahi mo taku whakapapa Pai ki a koe taku drip taku patapata Me he tangata hei kaua e whakatata E pohehe ana kei te whai namanama Ka o mahi a te mahi mo taku whakapapa Mahi a te mahi mo taku whakapapa Mahi a te mahi mo taku whakapapa. E kore au e ngaro Te ara mākaho e Te kakenga ki te tihi Kia kapohia ngā hua nui e Whāia rā tō ihi Whāia rā tō ihi Whāia rā tō maru e hi E hika mā Pupuritia Whāia tō ara Whāia tō ara Oh, au piki au heke Kia ngā whakamua nei Ki te toi o ngā rangi Kia hopukina te ara whānui e Whāia rā tō ihi Whāia rā tō ihi Whāia rā tō maru e hi Wehi ka mā He karanga tēnei ki ngā kaitātaki o ngā rōpū kia haramai ki te atamira. Ki te tihi o Pae Mahara, pikitia, papainga, ngā hua nui atu ki anamata, ko koe te āpōpō kia maumahara, takai atu rā, whaia tō para, whaia rā, tō ihi, whaia. Kaimani. Kaimani. Kaimani, haramai ki te atamira. Just waiting on Kaimani. Kei hea nā MCs? Check. A ka atu ake, kia ora tātou. A, ākuanei ka tīmata a te tuku i ngā taonga. Mō ngā whakataetae a, o ngā tamariki, ko māua ko Matua Ie kei te kawe i tēnei wāhanga. Nā reira, whakatata, whakatata mai e hoa mā, kia tīmata a pai wā tātou uh, tuku taonga mō tēnei wāhanga. Mō koutou nā kaiwhakawā kei waho i te tēneti, ā, he karanga tēnei ki a koutou kia haramai ki te ātamira ināianei. Kua riri wā tātou kaitātaki. Ko te manako, kei te puta a pito e hoa mā, kei te kaha kai koutou. Ākuanei ka whiwhi mātou i ngā māka, ka timata te tuku atu i ngā taonga. A mō tēnei wāhanga, nō reira, kia ū kaha mai tātou. Kau wareware kia kaha te inu, ā, kia kaha te kai. Ko te whakaaro nui ki ngā wā tātou pakeke, kei te pēhea ngā pakeke, kei te pai koutou? Kei te ora tonu koutou. Mēnā kei te rongo mai, rongo pai koutou, tēnā pōhiri mai e ngā pakeke, kia ora! Uhu! Kē, kei te ora. Pēhea ki tēnei taha, wā tātou VIPs kei te pēhea koutou? Oh, ka pai nā VIPs. 1000 tāra. Tō tūru. Hakoa he VIPs tātou katoa, he VIPs rātou. Ah, tamariki mā, tēnā koa, taki noho. Ka pai, ka pai. Nō reira e te whānau, i mua atu i te whakahua i ngā toa whakaihuwaka mō tēnei wāhanga, kia mihi tātou ki ngā rōpū kaha tautoko i tēnei kaupapa. Ka tika me mihi atu ki te Manatū Whakahaere, Principal Organisation, Te Rūnanga o Ngāti Awa, e te whānau homai te pakipaki ki a rātou. Ko rātou hoki me te ahi kā, te rōpū mana whakahaere o tō tātou kaupapa, nō reira, ka tika me mihi atu ki a rātou. Ngā rōpū tautoko i our event sponsors. Ko Te Puna Ora o Mātaatua, Te Whare Wānana o Awanuiārani. A Te Tohu Ora o Ngāti Awa, ko Ōmataroa, Rangitaiki Number Two Trust. Mātaatua Kapa Haka, Mercury. Kiwinui Trust, Pūtauaki Trust. Eastern Bay Primary Health. Bay of Plenty Regional Council. Waiotahi and Pond Life. Te Puni Kōkiri, Whakatāne Mill Limited. Ā, kei te pāho tā tātou kaupapa ki runga i a Tūmeke FM, te reo irirangi o Tūmeke, nō reira e mihi ana ki a rātou. A otirā, te live stream e, e hika mā. So our live stream that's been produced today is also being broadcasted on uh, Sun FM, uh, Te Reo Irirangi o Tūmeke. Nō reira, e mihi ana ki a rātou. And of course, a Trust Horizon, e mihi ana ki a rātou. Kia Whakatāne District Council, Eastpac Growers at Heart. Cool as Cabins, uh, kei te kite mai koutou, um, our scrutineers, our collators, and also uh, Tumeke FM and Cool As Cabins. So whānau, if you want to get you a Cool As Cabin, hit them up, Cool As Cabins. Also, we have, um, and Podlife is here as well. Um, they've also uh, kaha tautoko mai i te kaupapa. Also, Cool As Kart Sports, kei muri i a tātou, me Beacon Community Assist. Ka pai, ka mutu ko Ngā Taumata Events Limited uh, e kawe nei i tā tātou kaupapa. Nō reira e te whānau, homai te pakipaki ki ngā rōpū kaha tautoko i tēnei kaupapa. Ka pai. Right so, e tatari ana mō ngā kaiwhakawā, kaiwhakawā mā, haere mai rā koutou. Ka Very pai, matua. shortly, we will be getting our uh, scores. So, Matua Ed is going to sing you a song e te whānau. Ka pai? Ai, oh, sunburn. Kei Kua te werawera sunburn. nera. Kua werawera te korokoro. Āna. Tuatahi, e mihi ana ki ēnei rōpū i tū i te rangi nei. Ā, ko Ngāti Hikakino, Te Rangi Hauhiri nama 2, me Te Tāwera. Homai te pakipaki. Anō hoki te patu wai nā Te Mau Moana. Ko Ngā Maihi. Te Pahipoto. Ko Ngāi Tai Whakaea. Me tō tātou tīma i whakanahau i a tātou i te rangi nei, kia patu tātahi kapa haka. Homai te pakipaki ki a rātou katoa. Oh, ka pai. Kei konei te pai kaiwhakawā? Kua kī te puku, nē. Ah. Nē, Les. Kua nēnē. Nō reira, waimaria tātou kua tau mai ngā kaiwhakawā i mua atu i te tuku i ngā taonga ki wā tātou toa whakaihuwaka. Ka tuku tēnei wāhanga ki wā tātou kaiwhakawā, hei whakangahau nei i a tātou. Yeah. Kei a. Homai te pakipaki ki ngā kaiwhakawā e hika mā. Me kī, ko koutou te marea, ko koutou, kei a koutou te wā ināianei, ki te whakawā i a rātou. Ko te ahua nei koutou kei te whakamā. What I've done is I put them in order. Oh, we can read that too. Oh, yeah. And that. Nē. Oh, ka rawe nā kaiwhakawā. 50 out of 100. Nā reira, tēnā koutou. Homai anō te pakipaki mō ngā kaiwhakawā e te whānau. So, i kōrero mai te Atua ki ahau e mea ana ia, kua rite mai ngā results, kai te tatari mō ngā tiwhikete. So kei te haere tonu mai ngā tiwhikete e te whānau, and I know we're all getting sun black, I mean burnt. Um, hoi anō, kia pupuri tātou ki wā tātou wāhi noho, kia taetae mai a Weta me ngā pito, piro, pito, piro, a akuanei ka tuku atu i ngā taonga. Hoi anō, anei he paku kōrero, Ka mihi atu ki ngā rōpū mai i tērā tau, ā, mai ngā tau kua pahure. I tīmata tēnei whakataetae i te tau 2014, ā, kia hoki mahara tātou ki reira. Nā te mea ko te nuinga o ngā kapa, ā, i tīmata i tērā tau, ā, Kua waimarie ko tātou i tēnei rā. Nā rātou ngā hapu katoa i whakaarohia kia tū i te ataata kaupapa, ā, te ahi kā, ā, me te mihi atu ki tā tātou, wā tātou, ā, kuia, a Nanny Della, Aunty Della, ā, me Aunty Waitangi, ā, tēnā hunga, tēnā rōpū whai whakaaro, Ā, kia wānangahia, kia tū tēnei kaupapa. I te tīmatanga he ngahau te kaupapa. Nē, ngahau katoa. Heka mā, kua tahuri tātou ki te matatini. Hoi anō, kua tae mai tātou, ā, kua puāwai tā tātou kaupapa ki te, tēnei kaupapa ātaahua. Nō reira, koutou ngā hapū, ā, o tēnei kaupapa e mihi ana. E whakapau kaha ana ki te whakatutuki i tā tātou kaupapa, nō reira, ka tika e mihi. Nō reira, i tēnei wā ka tuku atu a tēnei wāhanga ki tō tātou a, kaiwhakawā matua, a, māna hei kōrero i tēnei wā. Kia ora tātou. Homai te pakipaki! Tēnā rā tātou, um, tātou e whakatairanga nei, e whakarangatira nei i tēnei o ngā whitiura, ko Ngāti Awa Te Toki. Uh, tuatahi rā, ka mihi rā te ngākau ki a koutou, tamariki mā, ko koutou te apōpō. Te apōpō o tō tātou iwi a Ngāti Awa. Nō reira, nei ka mihi atu. Koutou ngā kaiako o tēnā, o tēnā o ngā rōpū, ā, e mihi ana ki a koutou. Koutou e para nei te huarahi mō ā tātou tamariki hei whaiwhaitanga atu, tēnā rā koutou. Otirā kia, ki ngā pūkenga kei runga i te, te papa tūwaewae koutou, e whakairohia nei te huarahi hei oranga mō ā tātou tamariki, tēnā koutou. Um, ko te whakaaro nui ki a tātou tamariki, ko te kaupapa o Ngāti Awa Te Toki, ko te reo. Ko te reo te ngako o tēnei kaupapa. Tuatahi. Matua. Nō reira, i timata tēnei kaupapa, 20 ngāhuru mā whā, Ā, whakaarohia te ahi kā, he aha te aha tētahi huarahi kia taea ai ā tātou tamariki te whakapakari i tō tātou reo, te reo o Ngāti Awa. Tokoa ki te whakaaro o Aunty Della, tana moemoea, Waitangi mā, mā te kapa haka, tērā waka, hei kawe i tō tātou reo. Nō reira, kua neke atu i te Ā tērā tau, ko te tuangahuru o ngā tau. Nō reira koutou ngā kapa o mua, tae noa ki tēnei rangi tonu, He kounga anō tā, tā, tā Ngāti Awa. Kua eke panuku, kua eke Tangaroa koutou. Koutou katoa. Ko koutou te take. Mō koutou te take. Tamariki mā. Nō reira koutou, kai aku iti, kai aku rahi, tēnei rā te mihi atu ki a koutou, aku rurihi, koroheke, kuia, kaumātua, e noho haumaru nei ki roto i tō tēneti. Koutou, i roto i tērā tēneti ki reira, ā, otirā tātou katoa ngā hapū e tautoko i tēnei kaupapa, tēnei rā te mihi. Nō reira, kāre tōroa te kōrero pēnei i te tangata nei, nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, otirā, tēnā rā tātou katoa. He waiata nā Kaiwhakawa. Oh, ka pai nā kaiwhakawā, beautiful nā, nā, nā momo oro, nē, nā harmonies. You get a 80 out of 100, ka pai. Okay, kua tae mai nā, nā, nā piro, nā results. Ēnari, kei te haere mai tonu nā tiwhikete. But heoi anō, I reckon me tīmata. I reckon too. Okay. Ā, mēnā ka karangahia tō koutou kapa mō te tuatoru me te tuarua, ka haramai tonu koutou ki waenganui tana whakaahua, somebody's out there. Ka pai? So, tuatoru, tuarua, tuatahi, ko te tuatahi ka whiwhi te taonga. Ka pai? So, you'll come up, everyone will come up, have a whakaahua, cheers, and then ko te tuatahi ka tiki te taonga. Make sense? Ka pai. A, a, ano hoki koutou kai whakawamneha. Ka karanga atu ki a koutou, cheese, ne? Ok, kia timata ake tātou. Ka timata ake tātou i te wahanga o te waiata tira. Ā, ko te ingoa o te taona nei, ko Te Haupapa Kōhatu, nā Te Patuai me Ngāti Maumoana. Tuatoru, mō te waiata tira mō tēnei tau, Ngā Maihi. Kāre he tuarua e hoa mā, tuatahi, ōrite, e rua ngā ropu i tae tuatahi mai, ko Ngāi, Ko koe. Kia ora. Can I have another program? Program? Yeah, have this one. Oh, no, no. Tuatahi e rua ngā rōpū i tae tuatahi mai, ko Ngāi Tai Whakaea, ko Te Pahipoto. Ka pai e te whānau, homai anō te pīki pakipaki mō ēnei rōpū. Cheers. Cheers. Ka pai, kia ora koutou. I tēnei wā ka tahuri tātou ki te taonga, te tuku i te taonga mō te kākahu. Ā, ko tēnei tōna, nā te kapa haka o Ngāti Awa ki Rangitāiki, mā Te Tōni tuku i tēnei tōna. Tuatoru. Tuatoru, e whā ngā rōpū i tae tuatoru mai. Ko Ngāti Hikakino, ko Ngāi Te Rangi Hauhiri tuarua, ko Te Patuwai Ngāti Maumoana, ko Ngā Maihi. Ei, kei te haere rātou ki kona? Ai, e tū, e tū. Haramai koutou. Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangi Hauhiri, Te Haere ki mua. Patuwai, Ngāti Maimoana, me Ngā Maihi. Homai te pakipaki e te whānau! Ka pai, tuatahi mai, ko te rōpū i tae tuatahi, ko Ngāi Tai Whakaea. Ka pai, tēnā koutou. Ka tahuri tātou ki te tuku i te taonga mō te manukura tāne. Ko te ingoa o tēnei taona ko Rūroa, o Ruaroa, nā te hapū o Nai Tamawera. Tuatoru, mō te manukura tāne, Te Patuwai, Ngāti Maumoana. Tuarua, mo te manukura tāne, Ngā Maihi. Tuatahi, mo te manukura tāne mo tēnei tau, Te Pahipoto. Cheers. Ka pai koutou. Tēnā koutou. He pai te kite atu i ngā tamāhine e haere ana, e whakatinana i te āhuatanga o, o Wairaka, neha. Te ira tāne. Kia whakatāne au i ahau, ara. Kua whakatinana tērā. Nā reira e mihi ana. Ah. Ā, ka tahuri tātou ki, ki te tuku i te taonga mō te manukura wahine. Mō te manukura wahine, ko Uiraroa, nā te hapū o Nai Tamawera. Tuatoru, e rua ngā rōpū i tae tuarua, ko Te Patuwai Ngāti Maumoana me Te Pahipoto. Tuatahi. E rua ngā rōpū i tae tuatahi, ko Ngāti Hikakino, ko Ngāi Te Rangi Hauhiri. Kia aroha mai. Ka pai, homai te pakipaki e te whānau. Ko te wāhana e whai ake nei ko te titona waiata hou. Ā, ko tēnei taona, ko Ngāti Awa te toki, nā te kapa haka o Hererani. Hekerangi. Aroha mai Hekerani. Kei te hē kē tēnei kupu. Titonga waiata hou, tuatahi, ko te pahi poto! Tuatahi. Kotahi noa iho. Tuku atu te taonga. Tāwera. Just Barnaby, get up. So, mena he kaiwhakawā koe mō e, o te hona wāna, just e tu, cause kāre i runga i te pepa. Ai, nō te mea, kare mātou i te mōhio he wā Yeah. Okay. Ko te wāhana e whai ake nei, ko te karanga. Ko te karanga. Nā Purapura Whetū, nā, nā Kōhana Reo o te Purapura o Ngāti Awa ki Rangitaiki me Kawerau. Mō te karanga, tuarua, ko Te Patuwai, Ngāti Maumoana. Tuatahi mō tēnei tau mō te karanga, Ngā Maihi. Cheese. Homai te pakipaki e te whānau. Ā, i tēnei wā ka tahuri tātou te tuku i te taonga mō te whai kōrero. Ko tēnei taona nō Noki Te Pōno, nā nā kōhana reo o te purapura o Rangitaiki me Kawerau. Tuatoru, mō te whaikōrero, Te Patuwai, Ngāti Maumoana. Tuarua, mō te whaikōrero, Ngā Maihi. Tuatahi mō tēnei tau mō te whaikōrero, Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangi Hauhiri Tuarua. Ka pai homai anō te pakipaki e hoa mā. Kua huri tātou ki roto i te aggregate section. Nē? Tuatahi ko te whakaeke. Ko te whakaeke. Ko te ara tōpuni o Toroa nā te hapū o Nāti Awa ki Tāmaki. Tuatoru, mō te whakaeke. Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri, tuarua. Homai te pakipaki. Tuarua, mō te whakaeke. Te Pahipoto. Tuatahi mō te whakaeke. Ngā Maihi. Ka pai, homai te pakipaki. Ka, ka rawe. Ko te wāhana e whai ake nei, ko te mōteatea. Oh, ka pai. Nā te kapa haka o Ngāti Awa ki Rangitaiki tēnei taona. Mō te mōteatea. Tuatoru. E rua ngā rōpū i tae tuatoru. Ko Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri tuarua me Ngā Maihi. Tuatahi mō te mōteatea. Te Pahipoto. Cheese. Ka pai, Ka homai te rawe. pakipaki. Ko te wāhana e whai ake nei, ko te waiata ā-ringa. Ka pai kaiwhakawā. Mahahana i te rangi, nā te hapū o nā, nā Tamaoki tēnei taonga. Tuatoru. E rua ngā rōpū i tae tuatoru mō te waiata-ā-ringa. Ko Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri, tuarua Te Tāwera, me Ngāi Tai Whakaea. Tuatahi mō te waiata ā-ringa, Te Pahipoto. Menemene. Ka pai, homai te pakipaki. A, ko te wāhana e whāki nei ko te poi. Oh, ka pai, Megan. Kei runga noa atu koe. Ko te inoa te taonga, ko te rā Matarena, nā te whānau o Reneti. Tuatoru mō te poi, mō te wāhanga o te poi, E rua ngā rōpū i tae tuatoru, ko Ngā Maihi, ko Ngāi Tai Whakaea. Tuatahi mō tēnei tau mō te wāhanga o te poi, Te Paihipoto! Ka pai, homai te pakipaki e te whānau. Ko te wāhanga e whai ake nei, ko te haka. Ka pai, Chief. Ko te ingoa o te taona ko Nā Manu Reneti, nā te whānau Reneti. Tuatoru mo te wahanga o te haka, Te Patuwai Ngāti Maumoana. Che. Nā kōtiro. Nā kōtiro. Tu, tuarua mo te wahanga o te haka, Ngā Maihi. Tuatahi mo te wahanga o te haka, Te Pahipoto. Che. Ka pai nā huri o Muriwai. Ā, ko tēnei wāhana ko te whakawātea. Ko te whakawātea, ka pai. Nā te hapū o Ngāti Hokopū tēnei taonga. Ka pai. Tuatoru ma te wahanga o te whakawātea. Ngā maihi. Tuarua mo te whakawātea, Ngāi Tai Whakaea. Tuatahi mo te wahanga o te whakawātea, Te Paihipoto. Ka pai koutou. Ā, ko te wāhana e whāki nei, ko te reo. Ko te reo. Kei te oho koutou, ko te reo Māori. Ā, koirā, ana. Ko te ingoa o tēnei taonga, ko te Onehou Phyllis, nā te hapū o Warahoe. Tuatoru, ma te wahanga o te reo. Te Pahipoto. E rua ngā rōpū i tae tuatahi mō te wahanga o te reo, ko Ngā Maihi, ko Ngāi Tai Whakaea. Ka pai, homai rā te pakipaki e te whānau. I mua atu i te whakahuai i ngā toa whakaihu waka mō te wāhanga whakataetae o ngā tamariki, me mihi ka tika ki ngā rōpū kapa haka katoa, otirā ngā kaiako. Homai te pakipaki ki a rātou. Ā, ka rawe nā kaiako. I te mutunga mai o te rā e hika mā, e tika ana ngā kōrero o tō tātou heamana o te ahi kā, ka ora tō tātou reo i a tātou, nō reira e mihi ana ki a koutou kei ngā kapa. Ko ngā toa whakaihuwaka mō tēnei wāhanga, kia mahara tātou before we present this taonga, uh, we're going to, our MCs will come back hei whakamārama ki a koutou ngā nekehanga for the whakangahau part. Ka pai? Kia mārama tātou ki wēnā nekehanga. Ngā toa whakaihuwaka mō te wāhanga, mō tēnei wāhanga whakataetae tamariki. Ooh, drum roll. Alright, tuatoru mō tēnei tau 2022, ko wai atu ko Nai Tai Whakaea. Haramai. Tuarua mō tēnei tau e hoa ma, homai te pīki pakipaki ngā maihi! Ā, kāti ake, ko te toa whakaihuwaka mō te wahanga o ngā tamariki whakataetae i tēnei tau 2022 ki konei, ki Te Pahipo, ui, Te Pahipoto. Te patu tātahi, te kai whakatere a Tīhori, wēnā kupu katoa. E te whānau homai te pīki pakipaki, te pahi poto! Ka tea kē te whānau, homai anō te pīki pakipaki mō ngā toa whakaihuwaka. Ā, ka pai. Kua tau, kua ea tēnei wāhanga e te whānau. Very shortly we'll be calling out for our rōpū. Ā, hei whakakapi ake hoki nā kaiako, kei roto nā ō koutou tiwhikete i roto i nā pouaka. Nā reira, mutu ana tēnei wāhanga, ka taea koutou te haere tiki ō koutou pouaka. So all your certificates will be in your boxes. Ka pai? Kia ora tātou. We'll be back to you shortly. Somebody save me. Brenda didn't have my baby, and I'm cool with that. My guess, I can't be hard to digest. Ooh, yeah, me and my girl like peas in a pot. White on rice, Cheech and Chong. Yeah, I love you, babe, won't do no wrong. I study before my test. Yeah, really wanna show my A koutou o te ahi kā, a tēnā kua whakarite mai wā koutou ro, hapu, a kia tika wā rātou nekehanga a ki muri nei. Kia ora tātou. Ā, i tēnei wā kua karanga atu ki a koutou te rōpū o Ngāi Tai Whakaea. Tēnā kua haere mā muri nei. Um, you'll need to go round the back. E tatari ana ki ngā holding tents e hoa mā. Whakarite mai i a koutou. Kia ora. He tina ki runga, he tamore ki raro, ko koe tēnā, ma Koira te take i tapaina au ki a koe He kāpeka ahau nō tō rākau Kauaina e kore e whati He tina ki runga, he tāmore ki raro Ko koe tēnā, mā tō aroha au e ārahi. Tōku koroua, ko koe he tōtara. I te wā o nui a Tāne moe mai rā. E te rangatira, au e te aroha. Kia ora tātou. We have some uh, lost property being handed in uh, to the backstage, or to the stage. Uh, if you have lost a phone, you need to explain to our side staff, what, uh, stage staff, what it is. Uh, mā mātou e tuku atu ki a koutou. Otirā he karanga tēnei ki a koutou te patuwai, Ngāti Maumoana, uh, tēnā whakarite mai i a koutou. Make your way around the outside of the venue and then come back into the backstage. Kia ora tātou. Nau mai e hine ki te ao marama. Nā kura waka koe, ko te kura tangata. He ira tua, he ira tipua. Tomokia te whare o te oranga. He haumarutanga, he ahuru mōwai mō tō manawa, manawa, manawa hine. He uri au nā Papatūānuku, hine ahuone. He uri au nā Hine Titama, hine nui te pō. He uri au nā Hine Whaitiri, hine Mahuika, hine te iwaiwa. Tomokia te whare o te oranga. He haumarutanga, he ahuru mōwai mō tō manawa, manawa, manawa. Mō tō manawa, manawa, manawa. Manawa, manawa, manawa. Hine. A tēnā whakarongo mai rā, whakarukea o taera. Kia tangihia te ūmere, ū, ūmere. Kia kōhiti te marama, kia ngāoko te moana. Kia tawa i nawa, ana, ana. Papa tere, tere ine mā, papa tere, tere ta mama, papa tere, tere ia rā, tere whakarukea o taera, taera, taera ia. Whakarukea o taera, taera, taera ia. O whakasasari mai ia, e takitaki nā, takere paua, e tukituki nā. Whakarukea o taera, taera, taera ia. Whakarukea te tōnga, te semi semi mai te nōta. Aua i ana te ki, hey! Te awe awe, te awe awe. Tai piti toru e, hei ti tai ti e te tai rāwhiti au e. Mātaatua, te arawa, Takitimu, tokomaru kura hau o Tainui. Papa tere, tere ine mā, papa tere, tere ta mā, papa tere, tere ia rā. Tere, whakarukea o taera, taera, E te iwi, Ngāti Awa te toki, Ngāti Awa te tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai, ā, he paku growling e kī nei. Ā, Matua Sound Man, thank you. He paku growling tāku, ā, mō tātou, ā, te iwi o Ngāti Awa. Ā, tēnei whakataetae, tēnei wāhi, this venue space, he auahi kore katoa. Nā, from our whānau zones on the entrance all the way to the back exit of behind the stage, he auahi kore katoa whānau, that's no smoking, no vaping, around our stalls, around the me haere ki ngā rori. Ka pai? Koinā anake, I just have to be the grumpy cop mō tēnei wā. Āe, so, auahi kore katoa tēnei wāhi e hika mā. Kia ora rā. Sorry, Matua sound man. Just gotta add to my growling. Mēnā ka kite au i a koe e mau ana i tētahi tīhāte, I am gonna call out your hapu and best believe you're not from my hapu cause oh us, I will growl you on the mic. Okay? He matua i muri ake i ngā kaiwhakawā e ngau vape ana. So if you're that matua that's sitting behind our kaiwhakawā stand vaping, me aukatingia tērā. Okay? And if you see that matua, you tell her, matua, auahi kore katoa, and then you come and tell us which t-shirt he's wearing. Nah. Kia ora rā e te iwi. Noho mo te noa, haere ana i te po te kitea. E tātā mai ana oku hoa, te aro atu nei ko koe ra te hia. Me aha rawa e nā, he kupu pea, kia hoki atu rā ki a tāua. Ka tā haere ahau e te tau, noho mai rā. Ina ra tō aroha e taea te ohi a te aha i te ao. I te pō ka whanga au ki a koe. Nāku kia koe i tuku noa kia whakaipo. E te taumata nāu i ora ai. Au e tama nāu rā e, nāu i ora ai. Anei e tama e, oh, oh, oh. Hey, tihe, tihe tūmanako rā ka he, i te tai e o tō rere atu e, ai, hai ana i te kai ko mata te kai hiaha, kua mākona, haramai rā ai e, e tama, kua mau i te taera, ae rā, rika ana rā, hika e, hika e, pīkari mai, mana wā reka mai e, ha, ringa raupā, ringa mārena, ko au, ko koe ko tāu, ha, yumi, kupa hapa ni, kore e mihi, mana e pai ana, taku are kīhai ana rā, hiki ana hinema, he tamahia kai ana, ue tika tonu atu e, ue ue ana. Te taea te ohi a te aha i te ao. I te pō ka whanga au ki a koe. Nāku kia koe E te whānau, tēnā tātou. Tēnā anō hoki tātou ā muri i te tina. Kua āhua ki taku puku i tēnei wā, hoi anō me ruku tōtika tonu ki roto i nā mahi whakanahau mō te ahiahi nei ki tēnei o ngā whakataetae. Tēnei rangi mutunga wiki ātaahua, arā, ko Ngāti Awa Te Toki tēnei e kōrerohia nei. Hoi anō, ko te rōpū tuatahi e whakanahau ana i a tātou i tēnei ahiahi. Pēnā kātahi anō koutou ka tae mai, tēnā koutou, ko Pohoira i Ōpata tōku ingoa. He wareware nōku te whakahua atu i taku ingoa te nuinga o te wā. Hoi anō, tēnā koe e hoa, whakamōhio atu ko wai koe. Tēnā tātou, ko Aroha Ruha Hiraka tōku ingoa. He mokopuna tēnei nō ngā marae o Te Rangitaiki, ā, Te Iwi Tīrare Kai Pāhao Kai Kō Te Pāhipoto, he hononga anō ki a Te Patuwai. Tēnā koe. Nō reira, ko tēnei rōpū e whakarite ana i a rātou anō kua tae mai nō te taha o te Whakatāne. Nō reira, kei a koe tērā? Ko te rōpū whakangahau tuatahi mō te Ko Tōroa te whare tipuna, ko Kake Pikitua te whare kai, ko Pupuāruhe te marae ātea, ko Te Patuwai me Ngāti Maumoana ngā hapū. Ka whakawhiti, ka hoki au ki muri ki te kite mēnā kai te reri tō tāua rōpū tuatahi. Ka pai, ka pai. I waho kē ahau i te wā i a tātou e tina ana, me te kite atu i ēnei pouaka whakaata nui, mīharo ake nei te kite atu i ngā mahi ki runga i te atamira. We've got some new angles going on this, this Ngāti Awa Te Toki and I really think we've set that bar, so hopefully we're able to keep that up. But I know, i te titiro anō hoki au ki taku waea me te kata ki nā karere o taku kuia saying that I should have left Rini at home. Hoi anō, koinei te āhuatanga o ngā mahi o te poipoi i ā tātou tamariki mokopuna anō hoki ki a rātou, āe, e pīrani ana. Āe, tēnei wā ka hoki tātou ki muri i te atamira ki a koe Poto. Kei korā koe. Yes. Kia ora tātou e te whānau. Ngā mihi e te iwi. Can, you can see I'm backstage here with our whānau from Te Patuwai, Mau Moana. Woo! Nā reira, have a titiro here. All our little babies right up to our pakeke e te whānau. The first whakangahau group up on our Ngāti Awa Te Toki stage i tēnei rā. Nā reira, i tēnei wā ka mihi atu ki ngā kapa katoa kua tū. Engari, ā, nā reira koutou, o te whānau o te, me kī, Te Patuwai, tēnā koutou. Ā, kia eke tātou koutou ki runga i te ātamira i tēnei wā. Nā reira, ka whakahoki atu ki a koe koutou kai runga i te atamira pea. Kia ora. Kia ora. Kua reri tātou. Okay. Ka whai, kua reri. Ko wai kei konei ki te mātakitaki a Te Patuwai? Kei hea koutou Te Patuwai? Ka pai, ka pai. Kei runga pea i te papatūwaewae i tēnei wā tonu. Oh, oh, me tatari, me tatari. Kei te pūkanakana mai ētahi ki ahau. Ka pai kē hoki. Koinei te mea mīharo ake te kite i ā tātou pēpi mokopuna me ā rātou pakeke kaumātua. Homai te pakipaki mō te patu ai, mena. Yep. Mm. Kia ora. E te iwi, homai anō te pīki paki paki mō te Patuwai me Ngāti Maumoana. Kia ora rā e te iwi, ko Ngāti Awa te toki, te tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai. Anō nei, homai te piki paki paki mō Te Patuwai Ngāti Maumoana! Ka pai rā. Righty rā. He paku pānui tāku. A set of keys has been found e hika mā. It has a chipped pounamu attached to the set of car keys. That is at the entrance gate for collection. So if you have lost your car keys with a chipped pounamu on it, haere ki te entrance gate kohi ai. Ka pai, ka whakawhiti atu ki a koe Mahina. Tēnā koutou. Koinei te mahi a te Māori, nē, i ētahi wā kai te tū koe, ā, ki te mahi ēnei mahi kātahi anō ka kūmea mai koe ki runa i te atamira. Nō reira, it's a bit of a magic trick, eh, uncle? We're out there next minute, we're in on the TV. So, hei whakamōhio atu ki a koutou, ko Uncle Alfie tēnei, e mihi ana ki a koutou, ki a tātou o Te Patuwai Tū i tēnei wā. He aha te wairua me te kaupapa o te tū o Te Patuwai? He nui tonu te wairua i roto te rōpū o Te Patuwai. Nō reira rātou haramai nei ki te tautoko atu tēnei kaupapa i tēnei rangi. Tēnei rangi ā-tau e homai nei e ia tō tātou kaihanga i Ō Hore. Koinei rā mātou i konei. Tēnā koe. He pātai tēnei, because the whole hapu was on the stage, is there anybody left at Mōtītī? Kāo. Oh. Kai konei katoa. Nō reira, e hoki atu ana ki te i tēnei wā. Kia ora rā, kia ora a Mahi. Ana, ka haere ake ngā mahi, ā, ku, ko te hapu e whai ake nei, ko Ngāi Tai Whakaea, nā reira ka whakawhiti atu mātou ki a koe poto. Hei, tēnā koutou e te iwi, Ngāti Awa whānui, āe, Ngāti Awa te toki, 2022 we are here, kai konei te whānau kai muri i ahau, Ana, a Ngāi Tai Whakaea. Ko rātou kei te whakaeke i te atamira i tēnei wā, te rōpū tuarua o ngā kapa whakangahau tēnei rā. Whānau, you'd love to see more haka, then keep posted here, keep tuned in. Our whānau from Ngāi Tai Whakaea about to embark onto that atamira to entertain us this afternoon. Nā reira, e te whānau, kia mau tonu mai. Kei te hoki atu ki a koutou i runga i te atamira. Kia ora. Nō reira, ka whakahuatia e au te pepeha o tēnei o ngā hapū. Ko Taiwhakaea te tipuna whare. Ko Toatini te whare kai. Ko Te Pāroa te marae. Kei te kite atu au i ētahi karu o ōna kaumātua e pūkanakana mai ki ahau kāre anō kia tino rite nō reira ka kore au e whakahua ko wai tēnei rōpū e haere ake nei hoi anō kei te mōhio kē tātou. Āe rā koa, ko Ngāi Tai Whakaea. Nā reira, ko te tūmanako, kei te reri mai kē te whānau, nō reira, e te iwi o Ngāti Awa, haruru mai te papa whenua mō tēnei hapū e whakaeke mai nei, ko Ngāi Tai Whakaea. mō Taiwhakaea. Tēnā koutou, tēnā koutou e te whānau o Taiwhakaea. I whai wā ahau ki te prakitihi i tērā o ngā waiata o tēnei te waka. Ka mihi nui ki a tātou. Woo! Kua wera tēnei rangi nē, hoa mā, kua wera, kei te wera ahau. Āe, ā, kua rina. Ka whakawhiti atu ki a koe. Kei te haere te wā, kei te kīkī haere ngā rōpū i, i muri i te atamira. Āe, kei te āhua hekeheke nā kākahu, nā. Āe. Kia. Kei te huihui, kei te wānanga tonu. Ati. Kia mōhio mai koutou, kei te haere te wā, heoi, me tatari, me manaaki i ngā kaumātua e haere mai ana i runga i te atamira, koira te take kei te kimikimi māua i ētahi kōrero. Āe, āe, kei te āhua tōmuri ētahi wā nā te teitei o nā ara piki ki muri rā kei te pēnei kē nā kaumātua kia piki ki runa, pēnā kei te āhua whati te hope o tētahi o ngā kaumātua nā kua uaua te piki ki runga i te atamira, nō reira koirā te take āhua whakatōroahia ake ana aku hoa i nā kōrero, hoi anō, ākene pea kua rite a Mahina. Whiro ki te pō, Taiwhakaea ki te ao, ā, anei, nā uri o Nāi Taiwhakaea, ko aku kōkā, ko taku pāpara anō hoki me taku whanaunga, e mihi atu ana ki a koutou katoa, nō reira, kei te pēhea te wairua o te tū i runa i te ātamira i te rā nei? Kei te ngenge. But how many, how many times have you been on the stage already? Two so far. Nō reira, koinei o nā kapa whakanahau, you know, some of them are whakanahau others and it's quite hard to make the order cut. I pēhea tō koutou whakaharatau? Anei, anei te, anei te tauira. Kātahi anō ka haramai ki ngā whakaharatau kua uru ia ki te rārangi tuatahi. Koira te mahi. Koina. Engari, engari he koanga ngākau mō aku, mō ō mātou pākeke, i te mea ko rātou kē te hunga, ngā tauira mō ā tātou tamariki mokopuna i roto i ēnei mahi kapa haka. Nō reira, he hōnore nui rawa atu tēnei, ā, mā mātou, mā te hunga rangatahi te tū i te taha i a rātou. Ā, mō tō mātou hapū, mō Ngāi Tauwhakaaro. Koira te painga o ēnei o nā momo mahi, ā, ka taea te tū ki roto i nā hapū katoa o Ngāti Awa ki ō whakapaparana o Ngāti Awa me te tū me ō kōkā, me ō pāpara, me ō whanauna hoki, ā, mai te tamaiti tae noa atu ki te koroua. Nō reira, i tēnei wā e mihi ana ki a koutou taku whānau, ā, ka hoki atu ki te ātamira. Ka pai, ka pai te āhua nei kua hoki mai tātou ki runga i te atamira anei. Ka waiho mā taku hoa tēnei rōpū e whakahuatia atu ki a koutou. Āe, ko te pepeha o te rōpū e whai ake nei, ko Rarawhati te tipuna whare, ko Rangimārie te wharekai, ko Rangimārie te marae, ko Ngāti Rarawhati te hapū, homai te pakipake! Mauri aroha ki a tātou e te whānau kua huihui mai i tēnei rā. Nei rā mātou te hapū o Ngāti Rarawhati, ngā uri o Rangi rawa ko Tariao, e tū ake nei i runga i te atamira hei whakanui te kaupapa o te rā. Nō reira, i runga i te. Kia ora, kia ora, kia ora. Homai te pīki pakipaki mō Ngāti Rarapati. Tēnā rawa atu koutou. Kino kē koutou. Tōtika ngā rārangi. Hui. Ka pai, ka pai. Nō reira, kei te ahui, āhua tōmuri tā tātou um, rārani rōpū i tēnei ahiahi. Hoi anō ka ruku tōtika ki te rōpū e whai ake nei, nō reira, ko te tikana ia ka haramai rātou ki runa i te ātamira i tēnei wā tonu ki te huihui tonu ai. Engari Mahina, ka whakawhiti atu ki a koe. E mihi ana ki a koutou katoa. Kātahi anō ka whakaeke mai a ko te kapa Ngāti Rarawhati. A, tēnā whakamōhio atu ki te katoa ko wai koe. A, tēnā rā koutou. A, nō, nō Te Poroporo mātou, Pōkaituna te maunga o Hinemataroa te awa, ko Mataatua te waka. A, Ngāti Rarawhati te hapu, ko Rangimārie te marae, te marae, ko Mia taku ingoa. Ingoa. Tēnā koe. Ko wai koe? Kia ora, kia ora. Oh, he, he ōrite taku pepeha ki tōna, ā, hoi anō, ko Glenn, Kerene O'Sullivan tōku ingoa. Tēnā kōrua, tēnā kōrua me tō kōrua kapa. Ā, whakamāramahia mai te wairua o te tū, ā, me nā kaupapa i whakawhāriki ki runa i te papa tūwaewae i te rangi nei. Auē, he wairua, he ahia. Pārekarekatanga. Pārekareka. Ana, e, i runga i te hari me te koa, i runga i te whakawhanaunatanga. Kia ora. Ana. Mm. E. He aha wā kōrua kupu akiaki ki te huna, a, ki, ki a Ngāti Awa whānui e nohonoho mai ana, āhua whakamā ki te tū ki runga i te atamira? He aha wā kōrua kupu akiaki ki a rātou? Karawhiua. Ai, hei, hei tuarā anō pea mō tō, mō tō hapū. Kāre he tua atu i te wairua o te hapū me te whakawhanaungatanga nā reira, e tū! E tū. E tū. Kia ora. E, whakapatu i te taniwha e te whānau, kaua e whakamā. Koirā nā kōrero e hika mā whakapatua te taniwha o te whakamā tū ki runa i te ātamira i tēnei wā. Nō reira e mihi ana ki a kōrua e hika mā. Tēnā. Tēnā koe. Ko Ngāti Rarawhati tērā, ā, kātahi anō kua heke mai i te papa tūwaewae, kai te whakarite anō tētahi kapa ki te tū, ki runga i te atamira, ā, kai te kite anō koutou, ā, nō iwi taketake anō hoki, nō reira, kātahi te whakaaturanga kai te haere tonu mai e hika mā. Ā, nō reira, koinei ngā mahi i muri i te atamira, kai te taha o te atamira ahau, ā, heke ana ngā kapa, ā, ko tāku mahi he kukume i ngā kaihaka ki te kōrero mai ki a au, ā, kia whakamōhio atu ēnei momo kōrero ki a koutou e mātakitaki mai ana. I ētahi wā, kāre tonu pea e taea te rongo inā kōrero ana kaihaka, nē. Tēnā koe. Nō reira, i tēnei wā kai te whakareri tonu, ā, ka whakawhiti atu tātou ki te atamira. Tēnā koe tuahine. Āe, kai te kite mai koutou, kai te whakareri te atamira, he, he āhua iwi taketake, he surprise kai te haere. Katahi anō au ka kite, kua kite koutou i te whakaaturanga Kīngi Raiona, katahi anō kua kite a Mufasa Māori kei konei, ko te tūmanako he waiata pea, um, heoi, uh, kai te kite i a koutou, waiata pea, um, heoi, uh, kai te kite i a koutou, uh, e Kai te pāinaina a Tamanuiterā, kai te, kai te kaha mai ana hīhī, nō reira kia kaha tātou te mau pōtae, te mau pani ārai rā, te inu wai, um, kia kore tātou e heat stroke, nē rā, e faint. Heoi, mēnā kai te āhua pērā koutou, kai muri rā ā, nā tēneti hauora. Ka pai. Āe, kia ora, kia ora, Tēnā koe te whanaunga. Ooh, kua hīkaka ake nei au mō tēnei whakaaturanga te āhua nei e haere ake nei, hoi anō, ooh, kua goosebumps anō hoki ahau, nā te makariri pea i raro i tēnei marumaru, hoi anō e te whānau i a tātou e tatari tonu ana kia whakarite pai mai ai ēnei whanaunga ātaahua o tātou. Āe, te āhua nei nō moutere kē atu engari e ai ki nā kōrero, ana he whānau kotahi tātou. Nō reira, Rātou, a koutou mā kei muri tonu ana, e tākaro ana, ka pai kē hoki pēnā ka kite atu koutou i tētahi tangata e momi vape ana, e momi paipa ana rānei, tell them, puta atu ki te rārani mā i waenganui i te rori. Ka pai? Ka pai. Ka pai te āhua nei. Ka haere atu ki a koe, Naomi. Ai, kei te tatari. Nō reira, kia ora tātou e te whānau. Kai taku taha, oh, tētahi me kī, oh, wahine. Nā reira, mihi atu ki te whānau. Ko wai koe? Kia ora, ko Pare tōku ingoa. Oh, kia ora Pare tō ingoa. Che, kia ora e te whānau. We're in the crowd here. Might not have a bit of camera, but that's okay. If you're here in the crowd, huri mai. I'm over here, waving out. Nō reira, ana, hea, uh, ko wai tō rōpū? Pare, who are you with today? Ngāti Hokopu. Ko wai koutou nō roto mai o Ngāti Hokopu? Have we got any Ngāti Hokopu in our whare here, sitting here? Oh, they might be all at the back, ready to go. Nō reira, e te whānau, ka hoki atu ki tō tātou uh, rōpū i runga i te atamira, kei a koutou te wā. Ka pai te āhua nei, kua rite pai rātou, nō reira i tēnei Nei wā ka whakahuatia e au te pepeha o tenei o ngā rōpū e tatari mai na. Ko Awanuiārangi te tipuna whare. Ko Tūteirere te wharekai. Ko Mātaatua te marae. Ko Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau te hapū homai te pakipaki mō tēnei o ngā rōpū ātaahua ake nei. Nei, e whakarite tonu mai nā, whakarite tonu mai nā. Waimaria kē tātou te kite atu i te ātaahuatana o nā ahurea e whakakotahi mai nā ki runa i tēnei o ngā papa tūwaewae i te rani nei, arā, ko te kaupapa matua, ko te Ngāti Awatanga, nō reira, anei tātou e whakakotahi mai nei ki te whakanui i ngā ahurea o tātou iwi taketake, otirā o tātou te iwi Māori. Ā, ko te āhua nei kai te whakariterite tonu rātou i te atamira, heoi, kai te hiahia nōhau te whakamihi, te whakamiha atu ki ngā kaitautoko o tō tātou kaupapa i ērā, Te Puna Ora o Mātaatua, Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, Te Tohu, Te Tohu o te Ora o Ngāti Awa, a Ōmataroa, a Mātaatua Kapa Haka, Pūtauaki Trust, Mercury, Eastern Bay Primary Health Alliance, Bay of Plenty Regional Council, Waiotahi, Pod Life, Te Puni Kōkiri, Tumeke FM, Trust Horizon, Whakatāne District Council, Eastpac, Kai, kai te, kua rite? Kua Ka rite? whai, ka whai. Awesome, awesome. Pai kē te whakakīkī wā, nē? Anā, kua waea haere māua ko taku hoa ki tērā āhuatana. Hoi anō i tēnei wā, homai te pīki pakipaki! Mō Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau. Tau mai te Māori, hui e, hui e, Tauriki e! Rika, Waerea, Ka hura tangata ki uta me turaki atu ki tangata tai, ka hura tangata tai me turaki atu ki tangata uta. Pērā hoki rā te korepe nui, te korepe roa, te wāhi awa, te toi awa, whakamauta mai te ara, whakamauta mai te ara. O Tūkorongo, o Tamaiaraia te ara, kauraka Tamaiūhia, tukua atu ki waho e puta ngariki nō rongo i te ata. tauira mai e, mai e, mai e te tipua, mai e, mai e te tawhito. I haramai rā koe i hea, i haramai rā koe i te whakaoti nuku, i te whakaoti rangi. Ko tō manawa, ko tōku manawa, ko Tāne Kairihia whano, whano, Haramai te toki o Haumi e, hui e! Toki uri, toki uri, toki amoamo, hoki hoki au taku toki nei kia rahirahi tō kīkī, e rahirahi tō kākā. No hea te toki mihi, no hea te toki nei e manaha, manaha nui a Tāne nui ake, koia rā, koia rā. Koia rā Tūtara Wiwini, koia rā Tūtara Wawana, nō hea i toki ai, nō Mauke i toki ai. Nō hea i toki ai, nō te marae o Mātaatua, ki roto o Tāmaki Herenga Waka, Ngāti Awa Tāmaki Makaurau, tēnei kua tae mai ki runga i te toki te tangatanga i te rā. Whakatau mai ai wēnei mauri arā ko te kaho tēnei. Tēnei, o Mauke, te honotanga tēnei o Mātaatua, kia Mātaatua, a Ngāti Awa, kia Mauke. Tau mai te mauri o te whare o Awanuiārangi, haumi e, hui e, Haumi e! Ko te rangi kai runga, te whenua kai raro, te moana kai waho, whakakau kai whare. Whakakau tāra mainuku, whakakau whatipū, whakakau urei ai, whakakau i ngā wai o Ruarangi ka ū ki uta, ki ngā tapuwae o Mataaho ko te ara tōpuni, Rotoroa i te rangi ka whao taku toki, te tangatanga i te rā e, ko Awanuiārangi e tū nei, e koko ia, e ara e. Ngāti Awa, mihi mai ki a Mātaatua marae, ki a Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau, tēnei te whakaeke mai nei ki runga i te karanga o tēnei rā. Tēnei te kawe mai nei ngā ara whanaungatanga i waenganui i a mātou o roto o Tāmaki Makaurau. Tātai nei i ngā tātai kōrero, i ngā tātai tuku iho mō tō tātou waka mō Mātaatua ki roto anō i ngā moutere o Mauke o Rarotonga. Nō reira anei, anei mātou e whakakōrero nei i ētahi o ngā kōrero e pā ana ki te wehenga mai o te waka o Mātaatua i te wā i te moutere o Mauke, ngā moutere o Rarotonga, tana haerenga mai ki roto o Aotearoa nei. Tēnei ko te mihi ake ki wā tātou pou, nā rātou i tātai nei i ēnā honohononga mai anō i te tīmatanga, tō mātou heamana i tērā wā ko Pouroto tēnā. Anei rā ko te puawaitanga mai o ēnā ara whanaungatanga e tātai tonu nei i a tātou, nō reira mihi mai rā! Mihi mai rā! Mihi mai rā e ngā iwi! te huhua o roto i a koutou, i a tātou i tēnei rā, ka mihi, ka tangi ki a rātou. Ngāti Rarapati, kei te mihi ake, me ngā hapū kārangarangatanga katoa, te ahikā, me tō koutou manaakitanga. I te waka nei o Mātaatua Mauke, i te waka nei o te marae o Māngere, Ngāti Awa ki Tāmaki, ka mutu i konei, Ka mutu i runga i te aroha, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa, ka huri. Whakawātea au ēnei taonga, kia tuku mātou kia hoki, kia hora te marino whakapapa pounamu tū moana, Kāti awa te toki takataka i te rā, whano, whano tū mai te toki haumia, hui e! Ariki e! Ka mutu a, aue te aroha. Kia ora, kia ora, kia ora. Homai. Kia ora, kia ora, kia ora. Kia ora, kia ora, homai te pīki paki paki. Homai te pīki paki paki mo Tāmaki Makaurau. Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau, otirā tēnei anō hoki te mihi atu ki a koutou anō Ngāti Rarawhati. Hoi anō, kei te pēhea tātou? Kei te pai? Āe, kua wera pea koutou. Kei te wera koutou? Āe, āe, ka pai. Nō reira, me ruku tōtika tonu ki ngā mahi. Ā, āe, ka haramai nā mokopuna pīwari nei o ēnei hapū, kua haramai ki te whakanahau i a tātou i roto i tēnei hapū mā aroha. e pānui atu i te roana ake o te pepeha e pā ana ki ēnei hapū, engari ko Ngāti Hikakino, Te Rangihouhiri-rua me Te Tāwera ngā hapū e haere mai ki runga i te atamira ākuanei. Kia rongo tātou i te kaupapa o te whakaaturanga kātahi anō kua tū, ā, ka tukuna atu ki a koe te tuahine māhina. Kua rite koe? Āe, ka pai. Kāre anō a Māhina kia rite, kei konei pea tētahi o ngā kaikōrero e tatari tonu ana kia haere atu ki te taha. Hoi anō kei te kite atu au i ētahi tamariki kāore i te mau pōtae ētahi pēpi nohinohi nei nō reira, whakaarohia ki ā tātou tamariki mokopuna tiakina rātou, kei te mōhio tātou i te wā ka wera tātou engari anō mō ā tātou mokopuna they won't know what a heat stroke is until later on. Nō reira, tiakina ā tātou tamariki mokopuna. Mm, kai te ahua tōmuri te haere o te kaupapa i tēnei rā. We're about over an hour behind schedule. Uh, Engari kei te pai nei aroha. Mm, koira te ahua o te iwi Māori, he whakangāhau, he rā whakangāhau, āpōpō ka tae mai te wā me tino Me te titiro ki te wā. whakatōroahia ake i te taha kōrero, hoi anō, hoi anō. Arā, kua rite mai a Mahina. Kātahi anō ka whakawātea tētahi kapa mīharo rawa atu Ngāti Awa ki Tāmaki, ā, kātahi te kapa ki te whakahihiko i a tātou. Kei taku taha tētahi toki ki ēnei tūmomo mea, tēnā koe Piri. Tēnā koe e te māreikura, ngā mihi nui ki a koe. Ngā mihi nui anō ki a koe. Whakamāramahia mai te kaupapa o tēnei tū rawe rawa atu kātahi anō ka oti. Koina te pai o te whakangahau, nē, te wāhanga whakangahau o te toki. E, he wāhanga e taea ai te whakangahau nei, nē. Ā, ko te, me kī, te āhua rerekē e tino kaha kite nei mātou i roto i a Tāmaki Makaurau, Mātaatua marae i roto i ngā hau māngere, ka tino kaha nei mātou ki te whakawhanaunga atu ki ngā momo iwi katoa o Te Moana-nui-a-Kiwa. Mātou e, e, e tū nei, e noho nei ki roto o ngā hau māngere, i te tonga o Tāmaki Makaurau, ā, ko ngā momo iwi katoa o Te Moana-nui-ā-Kiwa, ā, ka whakawhanaunga mai ki a mātou, ā, ko mātou ka whakaruruhau nei i a rātou me wā rātou kaupapa. Ā, nā reira, ā, koirā, koirā te tino, ā, āhuatanga, kāre tino kite nei mātou i roto i te wā kāinga nei, nē hā, ā, ngā momo pānga o tātou ki roto i ngā iwi o Te Moana-nui-ā-Kiwa. Ka mutu, kua ono tau pea mātou e, e tātai nei ngā hono ki roto i ngā iwi o Mauke. I roto anō i ngā āhuatanga kei a rātou ngā ētahi kōrero mō tō tāua waka nei mō Mātaatua. Ko, ko tino rongo nei koutou o Te Whānau-ā-Apanui, kua tātai i ērā hono, nē, ki Mauke, otirā ki Rarotonga. Ana koirā tā mātou, he, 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 he whakawhanaunga, he tātai nei i ēnā hono, kia mōhio ai mātou, Ki wā rātou kōrero, kia mōhio ai anō rātou ki wā mātou anō kōrero mō, mō tō tātou waka. Ā, ā, ko te, ko te kaupapa, ā, me kī he, ā, he kō, he whakakōrero i, i ēnā kōrero tuku iho mō te wehenga mai o Mātaatua waka i ngā moutere, ā, tatū mai ki Aotearoa nei, whakamutua atu ki roto o te waiata tipua nei o mā, o tēnei te waka. Tēnā koe i ērā kōrero. Kāre he kōrero tua atu, kātahi te tauira o te whakawhanaungatanga me ngā whakapapa anō hoki me wā tātou whanaunga kei Te Moananui-a-Kiwa. Nō reira, e mihi ana ki a koe me ā tātou whanaunga i tae mai ki runa i te papatū waewae i te rā nei. Tēnā koe. Me mihi atu ki a Ngāti Rarawhati i āwhina mai i runga anō i ngā āhuatanga o Hineaituā kua pā mai ki a mātou. Ko te nuinga o tō mātou hapū i noho ki roto o Tāmaki Makaurau, I mate mai ko tēnei kotahi hei waiata i te waiata tēnei te waka, nāku te tono ki a Ngāti Rarawhati, i hara mai, i hara mai. Nō reira, ka nui taku aroha ki a rātou. Ā, ā, koe anō te āhua te taonga o te whakawhanaungatanga, nē? He ā, he āwhina tētahi ki tētahi, he tū ngātahi, Kuia mai, tamariki mai, pakeke mai, pukunui mai pēnei i ahau nei. Ā, ā, nō reira kei te whakahoki tēnei, i hari, i haria mai te mauri o Mauke, ā, kia rongo ia i te mauri o Ngāti Awa te toki, te tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai. Nō reira, ngā mihi. Tēnā koutou. Tēnā koe. Ā, koirā te tauira anō hoki o te hurahura o te hope. E te iwi, ka whakawhiti atu tātou ki te atamira i tēnei wā. Ka pai ka hoki ki muri ki a koe Naomi mo te paku wā. Kao pea, nō reira, i tēnei wā ka karangahia atu e au ki te rōpū e rite mai nei ki te taha. Ko ngā pepeha i a rātou e whakarārani ana ki runa i te atamira. Ko Puawairua te tīpuna whare, ko Te Rerehū te wharekai, ko Puawairua te marae, ko Ngāti Hikakino tētahi o ngā hapū. Anā, ka whakawhiti ki tērā atu o ngā marae e tū nātahi ana ki tō rātou taha. Ko Rangihouhiri-rua te tipuna whare, ko Uruhina te wharekai, ko Rangihouhiri-rua te marae, ko Ngāi Te Rangihouhiri-rua te hapū. Ko te hapu tuatoru e kai te whakakotahi i runga i te atamira i tēnei wā, ko Te Paerara te tipuna whare, ko Irāmoko te wharekai, ko Irāmoko te marae, ko Te Whāriki te toki te papa whenua, ko Te Tāwera te hapū. Nō reira, tātou, homai te pakipaki mō. Mō Ngāti Hikakino, Te Tāwera me Te Rangihouhiri-rua. Awa, ko tāwhiu au ki a Tangiharuru ki te rae o Kōhi, ko Awatopi ki te Mānu ka tūtahi ki Whakatāne e ko Apanui. A ko te mauri haria mai nei whakaoho i taku moe, ko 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 ia e ara e, a tēnā tātou. A tēnei te tū ake nei, te taha o a mātou whānau, ai runga i te aroha, te kaha, te mana, te aroha o ngā rōpū e toru, ko Ngāti Hikakino, ko Rangi, ko Te Rangihouhiri tuarua, a tae noa ki Te Tāwera, a mihi atu ki a koutou te eke pī i te waka whakatere, a kia mau, kia, kia koutou i tū i mua i a mātou, kia rātou kua haere mai, haere ake nei, a tēnei au, mihi atu ki a koutou, a i runga i tēnei rā tino whakahirahira mō tātou o Ngāti Awa, nō reira kāore e whakahoahoa a Herema i a koutou, ana i te kōrero kei te haere ake nei, nō reira huri noa ki ō tātou kaupapa, tēnā koutou, tēnā koutou, ā tēnā tātou katoa. E tipu atu nei te rawa kia aroha e. Hoko mai! Hoko mai! Ki roto i a Mataatua, te whare nekeneke. Homai anō te pakipaki mō ēnei hapū e toru, ko Ngāti Hikakino, ko Te Rangihouhiri me Te Tāwera. Ka pai. Kei te āhua tōmuri tonu tā tātou haere, nō reira, ka karangahia atu e au ki te soundman te haere te tirotiro he aha ā tātou whakaritenga. Ka whakawhiti atu ki a koe, Mahina. E he. Ka whakawhiti atu ki a koe. Kua tae mai anō aku kōkā ki taku taha, ā, kātahi anō kua whakawātea i te ātamira, me tētahi o nā uri o āpōpō. Koinei te take e hika mā ki te tū me ana kuia, ā, me tana pāpā me tana māmā, ā, ki te tū ki runa i te ātamira, koinei te hua, koinei te tauira e hika mā. Nō reira, aunties, how many times have you fellas been on the stage? You'll be seasoned performers now, eh? O, e hē, e hē te roa kē mātou e tū ana ki tēnei nā. O, i te tīmatanga, i reira tātou i te Mātaatua whare, āe. Nā, kua seasoned performers, kua rite mō te matatini, nē? Hei, kua rite koe mō te matatini, Ahi? Āe. Āe, e hia nā wā kua tū koe ki runa i te atamira i tēnei rā? E rua? Kōrero. Rua. Rawe. Nō reira, anei e hika mā ko nā kōkā, ko aku whaea, ā, e huri atu ana ki te ātamira. Kia ora, nō reira e te whānau. Āe, e mihi ana ki te ātaahua o tō tātou kaupapa i tēnei rā e hika mā. Otirā, te kite i ngā pakeke, ngā kuia, ngā koroua e hakahaka ana, otirā, ngā karanga matua, karanga whaea, ngā pēpē, ngā mokopuna, otirā ngā rangatahi e tū, me kī, te toki nei i runga i tō tātou whakatū waewae. Nā reira, kai te whakaeke mai ko tēnei kapa, ū, ko tēnei o ngā hapū, nē, arā, a Te Pahipoto. Nō reira, whakaeke mai rā koutou, a Te Pahipoto, anei. Nā reira, ka whakawhiki, ka whakahoki atu tātou ki, ki a koe e Pohoera ki te ātamira. Kia ora, kia ora, kia ora. Haramai, haramai, haramai mokopuna mā o Te Pahipoto koenei te hapū e whakaeke mai nei i tēnei wā tēnā koe Aroha. E te iwi! Nuku atu ki waenganui, nuku atu ki waenganui. Ko te hapū e whai ake nei, ko Ruataupare te whare tipuna, ko Waipunarangi te wharekai, Ko Kōkōhīnau te marae, ko Te Pahipoto te hapu, nō reira homai te pakipaki mō Te Pahipoto! te pīki pakipaki mō te pahipoto! Hui! Ka pai. Ka whakawhiti atu ki a koe ki muri nā Māhina a te rua miniti. Hoi anō e te whānau, koinei te pānui, te karere rānei, kua tata tae tātou ki te mutunga o te rani ahakoa te tōmuri tonu o nā rōpū. Ko nā rōpū e haere tonu ake ana. Ko Ngāti Hokopū ki Wairaka, ko Te Whare Paia, ko Ngāti Hokopū ki Te Hokowhitu-a-Tū anō hoki, te rōpū whai muri nei. Ā, whai muri atu i a rātou, ko Ngāti Pūkeko, ā muri atu i a rātou, ko Te Tokotoru Tapu, nā, ko Nā Maihi, ko Ngāi Tamawera, ko Ngāi Tamaoki anō hoki, anā, ko te rōpū whakamutunga o te rani, ko Ngāti Hāmua. Ka whakawhiti atu ki a koe Mahina. Te āhua nei e whakariterite tonu ana rātou ki muri nā, nā, nā kaikōrero mō tēnei wā, engari kua rite. Ka pai, ko nā kihikihi me nā mihimihi kei te haere tonu. Oh, kia ora Rini, i pai tō rā? Pēhea tō rā? Kei te pai. Ka pai, i hea kē koe? Uh... Oh, me aunty, ka pai kē hoki tērā aunty, tēnā koe aunty, kia ora hoki whanaunga, ara haramai. Tana mīharo i whai wā ki te tākaro. Anei, ko nā hapū e whakaeke mai nei ki runa i te atamira o te rōpū e haere ake ana, ko Ngāti Hokopū ki te whare o Tōroa, ko Ngāti Hokopū ki te Hokowhitu-a-Tū, me te Whare Pāia. Engari i tēnei wā kua rite pea a Mahina ki te whakawhiti atu ki muri. Ā, kia ora rā e te iwi, ā, kei tōku taha, ko tētahi o ngā kai haka o tēnei o ngā hapū, ko Te Pahipoto, anae, ko wai koe, nō hea koe? Ā, tēnā koutou katoa, ko Tamatererewa Kōpū taku ingoa, ā, āe, he uri au nō, nō Ngāti Awa, nō, nō Te Pahipoto, ā, āe, kia ora. Ā, e, mō tēnei tū, mō te whaka, whakangahau, ā, pēhea ō whakaaro, pēhea ngā wairua, ngā kare ā-roto i runga i tērā tū? Ā, e rawe, rawe, rawe te tū tahi ki, ā, ki tōku whānau, ā, ki, ki ōku kuia me ōku koroua, ā, otirā ngā, ngā tamariki i nohinohi i tū i te ata nei, nō reira, ā, e mihi kau atu ana ki, ki te iwi whānui, ā, e whakanui ana i tēnei o ngā, ngā kaupapa te whakangahau. Kia ora rā e te, e te whanaunga. Ā, nā, ka hoki atu ki a kōrua ki runga i te ātamira. Kia ora. Ka pai, ka pai, te tatari kē au kia kā mai taku pika. Hoi anō i tēnei wā, ka kōrerohia e au ngā pēpehā o ēnei hapū. Ko Wairaka te tipuna whare, ko Tamatea ki te huatahi te wharekai, ko Te Whare o Tōroa te marae, ko Ngāti Hokopū te hapū. Ko Hokowhitu-a-Tū te whare tipuna, ko Te Rauaroha te whare kai, ko Te Hokowhitu te marae, ko Ngāti Hokopū te hapū, arā, ka mutu atu ko Toroa te whare tipuna, ko Tamatea ki te huatahi te whare kai, ko Wairaka te marae. Ko Ngāti Tama, ko Ngāti Wharepae aroha mai te hapū, homai te pakipaki mō ēnei hapū! mai te pakipaki mō Ngāti Hokopū. Aroha mai, kua raru ake nei taku pika i tēnei rā, kua ngaro hoki waku hū. Hoi anō tērā, tērā āhuatana. Hei whakamāramahia ake ki a tātou te rōpū whai muri ake, ko Ngāti Pūkeko kātahi kua whakaarohia e ngā hapū o Ngāti Hāmua, o Tūteao, o Rangihau, o, āe, o Rangihouhiri, Rangihouhiri, kāo, kāo, Ruaihona, me Uiraroa, ai, ka kukumehia aku taringa e Aunty Lolo ākuanei. Hoi anō, hoi anō, e tatari tonu ana kia rite tētahi ki te taha o te atamira. Koutou mā, ka hoki mai āpōpō, kei te kite atu au i te maha o koutou, kāore i te Paku mau pōtae nō reira āpōpō mauria mai he pōtae if you make it back ā ko te manako nui ia ka kore koutou e heat stroke. Ka whakawhiti atu ki a koe Mahina. Tēnā koutou, kei taku taha. Kātahi anō ka whakawāteahia ko Ngāti Hokopu ki Wairaka, nō reira, whakamōhio mai ki te marea e mātakitaki mai ana ko wai koe. Ā, ko Te Uruweti Biddulph, engari he uri ki au nō Ngāi Tūhoe, he huna ono. He rahi mātou kei runa i te mātāmira nō Ngāi Tūhoe, engari, kai te pai. Whakamōhio ki te marea, marea, wai koe. Kia ora tātou. Ko Adrian Te Uara Jerram, nā Te Hokopū, Te Whare o Toroa me Te Hokowhitu-a-Tū e nā marae. Tēnā koe. Māu tēnei rākau e pupuri. Whakamāramahia mai te wairua me nā take i whārikihia ki runa i te atamira i te rā nei. Oh, māu pea. Hea, Kua hea pass ta, the buck ki a koe. hea ta pātai? Whakamāramahia te wairua me nā āhuatana, me nā take i whakawhārikihia ki runa i te atamira i te rā nei. Oh, ko te, ko te tino wairua ko te, ko te kotahitanga o te hapū o, o Ngāti Hokopū. Mai nā pākeke tauihu ki wā mātou mokopuna, kite ake nei koe nā mokopuna i runga rā e omaoma haere ana, whakapōrearea. Engari koirā te mea nui, te whakawhanaungatanga. Ā, me te, me te whakamōhio i nā tam, te hunga tamariki, te hunga taiohi, tō rātou Ngāti Awatanga, koirā te. Ā, pātai whakamutunga, he aha wō kupu akiaki, he nui tonu ngā whānau ka, ka noho ki waho rā, ā, i te mātaki noa iho, engari whakamā ki te tū ki runga i te ātamira, he aha wō kupu akiaki ki a rātou kia tū ki runga i te ātamira? Oh, me pēnei pea te kōrero, e whakamā ana i te aha, you know, tāua te Māori kei te kimi i te oranga tonutanga o tō tātou reo me ō tātou āhuatanga katoa. Pai te tahi atu i te whakamā ki muri, ka haramai ki, ā, ka haramai ki te whai haere i ēnei āhuatanga e whakatūhia nei ō tātou iwi ā puta noa i te motu. Tēnā kōrua. Koirā ngā kōrero e hika mā. Tahia te whakamā ki muri, tū ake ki runga i te ātamira. Nō reira i tēnei wā, ka whakawhiti atu tātou ki te ātamira i tēnei wā. Nā te āhua nei kua rite tā tātou rōpū, nō reira ka waiho te kōrero ki muri o te ātamira mō ā muri atu. Ko tēnei hapū e tatari mai nā ki taku taha, Ko Pūkeko te tupuna whare. Ko Rangimamao te wharekai. Ko Te Poroporo te marae. Ko Ngāti Pūkeko te hapū. Nō reira, e te iwi, haruru mai ana homai te pakipaki. Hurihia! Ki mua! Te pīki pakipake! Woo! Tēnā koutou! Ka rawe. Ka pai tātou, kua tae tātou ki te mutunga o te rā, kotahi anō te ope kua tae mai e ai ki te pukapuka e rua anō ngā rōpū heoi, kua whakakotahi a Rangitaiki, he ope nui kei muri, ko Ngai Tamawera, ko Ngāti, ko Ngai Tamaoki, ko Ngā Maihi, ā, me Ngāti Hāmua. Ka whakawhiti atu ki a koe te tuahine Māhina. Kua rite koe Māhina? Aroha mai e te iwi kei te whakarite tonu ngā āhuatanga ki konei. Kua whakawātea te kapa o Ngāti Pūkeko, tirohia tēnei kapa e hika mā. Tēnā whakamōhio atu ki te marea, marea ko wai koe, ā, te take o te tū o Ngāti Pūkeko i te rangi nei. Ko mātou o ngā hapū karanga katoa o Ngāti Pūkeko, ko Ngāi Tamapare, kua tau mai, ko Te Rarawhati, anei, ko rātou kei konei hoki, ana ko Rangataua a me mātou hoki o Ngāti Pūkeko kei konei, e tautoko ana i te kaupapa kei muri i a tātou. And ki te hari mai i ēnei o ngā taonga ki runga i te atamira anō hoki, aroha mai kare au te hiahia kia tuara atu, huri tuara atu ki a koutou, engari kua heri mai i ēnei taonga katoa ki runga i te atamira, ēnei o ā tātou whānau, kāre e kore, mēnā kai konei rātou, ā, ka, kai konei ki tēnei kaupapa, ā, nō reira, ēnei kanohi katoa, ā, Nā tino kaitautoko o tēnei o ngā kaupapa o tātou o Ngāti Awa Te Toki. Ā, nō reira, e mihi ana ki a koutou Ngāti Pūkeko, Ngāti Awa whānui me wā tātou taonga kua, kua heri mai ki runga i te ātamira i tēnei wā. Nō reira, e hika mā, tātou katoa ka whakawhiti atu i tēnei wā ki a Naomi. Kia ora mai tātou e te whānau. Nā reira, ana, i rongo koutou i ngā kōrero o, me kī, ngā hapū whakamutunga o tēnei rangi a tātou. Ana, kei taku taha, ana, ko taku kaihanga, ā, ko taku tūngānge nei, ā, māna e whakamōhio atu ko wai, ana, me ētahi pitopito kōrero ki te whānau. Kia ora! Kia ora rā, kia ora rā. Tēnā tātou e te iwi. Ā, ko Te Haupaeroa Hona tōku ingoa. He uri tēnei nō Rangitaiki, otirā, nō, nō Ngāti Awa. E mihi atu ana ki a koutou, ā, e mātakitaki mai ana i waho rā. Ā, me te mea anō hoki, ā, e kawe mai ana ā, te Rangitaiki nei ā, i ōna mate ki runga i te kaupapa, ki te atamira o Awa, ā, e mihi atu nei, ā, e tangi atu nei. Heoi, he whakanui ana i ō tātou tamariki, ka tahi, ka rua, e whakanui ana i tō tātou Ngāti Awatanga. Nō reira, tēnei ka mihi atu ki a koutou. Tēnā koe, i mua i tō wehenga atu ki te hakahaka kei taku tūngange ana, he aha te tino kaupapa o tēnei huihuinga a Ngāti Awa Te Toki ki a koe? Ki a au, ā, ko ā tātou tamariki. I te mutunga iho e mea ana, āe, he whakanui i te reo Māori, engari mōku ake, he whakatipu i tō tātou iwi mā ngā tamariki. Me whakapau kaha tātou ki te whakaora i ō tātou mahi, ā tātou mahi mā ā tātou tamariki. Nā reira, ooh, e kene pea, pātai whakamutunga, ā, whanaunga, kai te tū koe āpōpō? Āe. Ooh, āe e te iwi, tirohia te kanohi nei, ana ka kite, tēnei mātanga haka o tō tātou iwi a Ngāti Awa. Nā reira, tēnā koe e taku whanaunga mō ngā kōrero ātaahua. Tēnā tātou. Kia ora. Nā reira, e te iwi, kai te whakarite tonu mai e te whānau, ā, ka hau tonu mai ki runga i tō tātou papatūwaewae i tēnei wā, kīkī rawa, ā, ko tēnei te kapa whakamutunga o tēnei rā. Nā reira, ā, hei pakupaku me ki kōrero, pitopito kōrero mō ngā, ā, whakarite āpōpō, kaua e wareware e te whānau, hokihoki tonu mai ki tō tātou hui, ki tō tātou kaupapa a Ngāti Awa Te Toki 2022. Nō reira, Ana, kua hau mai e te whānau, kai te kite mai, te hunga tāne, ana kai muri rā i ahau, ā, hei whakaoti i ngā āhuatanga o tō tātou rā ātaahua, tō tātou rangi whakahirahira. Ā, kia mōhio mai, ana, he rangi tuarua anō, ā, nā reira, kia kaha ki te hokihoki mai e ngā whānau, ā, te whakanui i tēnei hui, Ngāti Awa Te Toki 2022. Nō reira, ka whakawhiti atu tātou anō ki a koe, kai taku tuahine, kai taku tuakana, ā, aroha kene pea kai konā koe. Āe, tēnā koe tuahine. Kai te haere mai tonu te ope o ngā, o Rangitaiki, heoi, e whā ngā hapū kai te tū i tēnei wā. He whakahirahira te tangata, he mau ngā rongo ki te whenua. He whakairo kōrero, he whakairo rākau e. He mana wahine, he mana tāne. Tū te ao, tū te pō. Kua tae katoa mātou? E he, kai te haere tonu mai. Ki taku mōhio kai konei a te teko katoa, kai, te, kai runga i tēnei ātamira. Heoi, whai muri mai i tēnei ope, ā, ka tuku i ngā karakia, i ngā whakamoemiti kia whakakapi i tō tātou rā, nō reira, noho tonu mai, ā, mō te karakia, kia hoki pai atu koutou ki te kāinga, kia hoki ora mai anō a te, a te ata. Kua rite? E te iwi! Nō reira, homai te pakipaki mō Ngāti Hāmua, Ngai Tamaoki, Ngai Tamawera me Ngā Maihi! Kua. Koko. Kia ora, kia ora. Ai, nohonoho mai. Um, kua tae tātou ki te mutunga o te rā whānau. Heoi, uh, kai, kua tukuna te rākau ki te parata Boney, mau tō tātou karakia whakamutunga. Awe anō kia ora tātou, ā, a me tīmatahia tō tātou karakia. He hōnore, he korōria, he maungārongo ki te whenua e whakaaro pai ki ngā tāngata katoa, āmine. Ā, otirā e hua e tō mātou Atua, ā tēnei rā mātou o pononga e tuku atu nei ngā inoi, ngā whakamoemiti ki a koe, ā, otirā mō āu manaakitanga kua uwhia nei e koe ki runga i a mātou mai ngā rā kua pahure ake nei, ā tae noa mai ki tēnei rā. Ā, hoi anō e hua e tō mātou Atua ko te kaupapa o tēnei o ngā whakarite, ā, he inoi ngā ki a koe, ā, māu rā, ā, e whakawāteahia Ā tēnei o ngā rā, o tō tātou kaupapa o te toki, ā, otirā kia mahe ake ai ngā hua mākihikihi, ngā hua māiaia, ngā hua mōioio. Ā, nō reira e hua e tō mātou Atua, tēnei rā ka inoi atu rā ki a koe, kia whakawāteahia mai ā mātou kōrero, ā mātou mahi mō tēnei rā, nā te mea ko koe te Atua e ora ana, e mana ana i ā mātou tau mutunga kore. Korōria ki tō ingoa tapu. Āmene. Kia ora tātou. Āe. Āe, nō reira, tēnā koutou e te taha o te Rangitāiki. Hoi anō, kaua koutou e tū me te tere oma atu, kei te kite au i ngā rāpihi, I can see lots of rubbish on the ground, so when you stand up, huri huri haere me te tiki atu i ngā rāpihi i runga tonu i te papa. Ka pai? Arā ētahi ipu, ipu e tūtū haere ana, as you walk past, you're gonna walk past bins, so just pick some rubbish up. Make our other cuzzies jobs a little bit easier. Ana, kua noho tātou katoa hei kaimahi mō tēnei o ā tātou whakataetae. Hoi anō, koirā noa iho nā kōrero mō te rangi nei, hei āpōpō ka whakawhiti ētahi atu kaikōrero a mō te rangi hei whakakoakoa atu i a koutou. Kia haumaru te hoki atu ki te kāinga. Kia ora tātou e te whānau. A urgent meeting, if we can ask that uh, all our ahikā whānau or ahikā members can come at the back here and hui. We're going to have a hui uh, ki te whakarite mō āpōpō. All ahikā members, please come at the backstage, please, for a quick hui before you can go. Ngā mihi ki a tātou.